Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sa amare phralenđe, inšallah, binjaj ka ćeren halali tumare phralese, inšallah, binjaj so vanisalo phralagja. Ama probisarda o phral te pokušisarav te dav ane ano live, znači, sasa ma đecara problematično kaj blokirila pe live. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa amare phralenđe, mi džanav phral dali šunen ma, inšallah, binjaj. Inšallah, binjaj šunen, phralalen. Ašara cara te aven e phral. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مهتد، من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليكم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه بإحسان إلى يوم الدين. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sa amare phralenđe, kata tumaro phral Ebu Ejub. O phral Ebu Ejub nikalol but tumaro vreme, sose škurisardem vi e phralenđe anglal pale 10 minuta dolo phral, ama komplikatno si, phralalen, o phral ni volil stalno te škuril, se stalno kana čhav gova me avav ano live, manđe džal manđe, jok ni prihvatil ma Facebook, jok čhudol ma avral, trubu but buča te ikalav te pokušiv te dav andre. Na početak, o phral Ebu Ejub ćerav selami sa amare phralenđe, inšallah, binjaj so si kate pire phralese. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. Ka ćera lafi kratko, te razumija amen. Katar trin pitanjora. Gola pitanjora si hem maj bare. Amen ćera lafi, na primer, stalno kataro tohidi Allahesko subhanahu ve teala. Akana, o tohidi Allahesko subhanahu ve teala si jekh but bari buči. Me mangav te razumisarel o phral Ebu Ejub jekh buči. Sose kana o phral Ebu Ejub vaćarol lafi tematične, na primer, katari sadaka, ja, na primer, vaćara buča, na primer, katari džamija, gola buča, on ma o phrala škurin negativno komentar. Kava mangav te džanav. Jekh manuš pisarda ka dav dževapo anglo Allah. So te dol dževapo, phral? Mungre kamle phrala ano din Allahesko. Tumen ni džanen jekh situacija but, but bitno. Kaj angoja buči, tumen ni razumisaren jekh buči. Između amaro mileti, isi amen but nacije amare romane. Maj phare, si manuša so si phare gođenđe, si manuša so si čalomdžiora, si manuša so si kiberdžiora, razne monaflukora, razne fitne, gola manuša ćeren, samo te dičhen, inšallah, svako insano dičhol piri kojta. Akana, mungre kamle phrala ano din Allahesko. Dževapo anglo Allah azze ve dželle, Ako me dav dževap, gova manuš kaj šukuri sada tu ka de dževap anglo Allah azze ve dželle. Vov so ka ćerol? Ako me dav dževap, vov ka hal će bab. Sose? Sose aver khoni, ako amen da dževap anglo Allah, 100% khoni o ćebapo ka hal le. Sose, ako tu šukurisare manušese, jeste de dževap anglo Allah, motho sose. Save bućaće. Savo dokazi isi tut. O phral Ebu Ejub naj muhabeti sunićol so naj maman angle mande barem kaj hadisi, kaj ajeti, kaj ićara ma pe gova. A tumen sosta ćeren lafi? Samo džanen fitna andare tumare muja te iklol. Samo džanena te provokirisaren, te čhuden. Ćeren man džalali, phralalen. Te na avilem te putrav tumenđe muhabeti kaj borako, te aven te manđen kaj bori. Na. Se te avola sa kaj bori, šaj astarela će kaj behanava, me šaj ljuvdiv la tumenđe, ka vaćarav tumenđe, ačha visijalica dik pe late, ako so si kori, bandži, mora manuš cara te andarol la. Ama kate si amen muhabeti katar o islam, katar amari situacija, sar ka avol anglo Allah azze ve dželle, ano kabri, manušesko kabri kan ka dol ano limori. Znači, mungre kamle phrala ano din Allahesko. Na samo me so ka dav dževap. Dževapo jeste dol vi o phral, dževapo ka den vi tumen. Svako anglo Allah azze ve dželle dževapo mora te dol, mungre kamle phrala ano din Allahesko. E akana, mungre kamle phrala ano din Allahesko. Ako phral Ebu Ejub dol dževap, tumen anglo Allah so ka ćeren? So ka ćeren anglo Allah? Me džanav kaj isi ma mungre greške. La ilahe illa ente subhaneke rabbi inni kuntu minez zalimin. Ni postojisarol o insano bi pire haramesko. Sar phenela o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, 40.000 boš pajni stvorila o Allah azze ve dželle Ademe alejhi selam, šukurisarda e manušesi sudbina. Taj šukurisarda lese so ka desil pe lese. Sar o hajri, sar o šerri. 40.000 boš pajni stvorila Ademe alejhi selam. E akana, o šovto šarti imanesko si, amanu billahi vel kader ve hajri ve šerri min Allah. Te paća ano Allah, lesko kaderi, sar o hajri, sar o šerri avol će kataro Allah azze ve dželle. O nasvalipe, ni postojisarol samo nasvalipe. Postojisarol nasvalipe so si vi o harami. So nasvarol e manuše. A mungre kamle phrala ano din Allahesko. O harami so si između o Allah thaj lesko robo, o Allah azze ve dželle 99 alava Allahesko si el muti. O Allah azze ve dželle dol tačno pire robose o pomoć i uputa i podrža, oprostil lese, kogod ka rodol lestar lesko robo, Allah bičhalol lese, bi e Allahesko robo naštisarol. E akana, mungre kamle phrala ano din Allahesko. Gola manuša kaj bi Allahesko naštisaren, kaj vov phenol šaj me bi Allahesko te živi, vov si jekh insano kaj nevernik. Naj le e osećaj Allahese subhanahu ve teala, naj le uputa Allahese subhanahu ve teala. A i uputa Allahese ni huljol dok o manuš ni ka rodol la. Phenol o Allah azze ve dželle akana ano jekh ajet ano Kur'ano, phenol: Te bi dikhasan lengo ilo jekh hajri, amen bi uputisalen. Ano jekh aver ajet o Allah azze ve dželle phenol: Farzi si amaro i uputa amen len te sikava len. Tumen džanen so znači sar o kava ajeti, phralalen. Farzi si amaro, ke amen i uputa te sikava le. Znači, svako rob Allahesko, farzi si Allahese ke o Allah azze ve dželle te uputil le. Te sikavol le, so znači sar o i uputa. Farzi si Allahese. Te sikavol tu Allah azze ve dželle so znači sar o halal, so znači sar o harami. O Allah azze ve dželle lese si farzi gova ke te sikavol pire robo. E akana o robo ačhol između duj buča. Ako ćerol e halali buča so Allah azze ve dželle naredisardal si, vov dobil imani. E vov akhardol verniko. Ako vov ćerol buča so si zabranime, vov ni dobil na sevap, pored nas ni akhardol verniko. Vov sar akhardol? Stvorenje e Allahesko, stvorenje. E akana sar o stvorenje, sar o verniko, te sar o neverniko, von si isto stvorenje Allahesko. A i nagrada Allahesi dobila samo jedino gova ko bešol tali komandija pire Allahesi. O phrala Bujum, naj sama namera me te dav ane live, o phralalen, sose isi ma van vi mungre buča so phral te but dičhol. Znači, but manuša phenen sose ni dano live, naj lačhe, tu ma dik samo čire buča, okala buča. Naj o phral ka izbegavil andar e live, o phralalen. O phrala Bujum si naj le pomoć, naj le podrška. Naj sa manuša te podržija amen jekh e kaveres. Manuš te vodisarol jekh nacija korkore gova ni džal. E sahabi ridvanu alejhim sa zajedno. Jekh džive o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh rači sikirila pe, našti te sovol sa. E jekh džive uštol, dičhol le lesi hanuma, i Aiša radijallahu anha phenol lese: Sos tuće, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? Phenol: Ni lol ma lindra. Sose, phenol? Našti sova, phenol. Ah, kamoli sreća te anol mo Allah azze ve dželle jekh robo kaj kamol, kaj kamol o Allah, te bijavola samo aj rat te pazil ma, te bešav celi rat te sova manđe smirimo. Darala o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, a račasa te ni napadila le khoni. E vov dičhol le lesi hanuma sikirimi, te phenol lese: Ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, sos tuće? Sose ni lol tu lindra? Phenol: Našti sova, phenol. Ah, so bi dava sa, te bi o Allah azze ve dželle šunol mi duava, te bi o Allah azze ve dželle bičhalol manđe sebepo khanika kaj si kamlo ko Allah, thaj kaj me ka kamav le. A there, veso džavsalda o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, a šunol pe, anglal goda phiravena sa e sahabi ridvanu alejhim o mač taknimo ke čalavola sa, kana phirena čalavena. A there avol dičhol, jekh čhol po šoro, iklol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, phenol: Ko si gova gothe? A there pojavil pe o Sad, o Sad ibn Vakas, izgleda mi, jekh sahabi ridvanu alejhi. Te phenol lese: Ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, avilem te paziv tut. A there o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dičhol le, te smiril pe, te phenol: Ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, pašlo tuće, me avilem dobrovoljno te paziv tut, ka bešav kate avral, slobodno sov tuće, ka dikhav te ni napadil tu khoni. Te si khanči ka vazdav tu. A there o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol: Hamdulillah ke o Allah šunda mungri dovava. Džal o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem iril pe, veso lesi hanuma dikhla le, ke čhuta po šoro pe po astuko te sovol, nisisarda te haril. Thaj phenol lesi hanuma radijallahu anha, phenol: Hagačik but harisarda o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Hagačik but nisarda o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem te haril, kaj dikhlem le hagačik but jolimo sasa, otkana ni sovola sa. Katare o opteričipe, kataro pharipe, gajljava, o Allah azze ve dželle bičhalda lese sebepo khanika ke te pazin e Resule sallallahu alejhi ve sellem. Kava dži kana. Kava sasa na početak ano islam e Rasule sallallahu alejhi ve sellem. Na početak. Isi jekh aver rivajeti ani hadisora kaj o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem jekh džive sasa le baro iskušenje, fitne, između Kurejšora, sar tumen džanen, na primer, jekh džive o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem tuj bešol, nisil te pojavil pe te džal te ćerol tavafi ki Čaba, kana džilo tavafi te ćerol ki Čaba, lesi čhej Fatima radijallahu anha sasa cikni, phenen prilika ulema sasa la 9 boš, gote 11 boš. Tuj bešol paše po dad, nisil o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem te džal ani šežda, e atere avol o Abu Džahl, aven sa gola Kurejšora gote, nisin te prasan le, te čhungalen le, te akušen le, dok na sada jekh hem maj džungalo katar lende, te džal te lol e devače škemba, gova andral so si, sa gofar pogane bućenca, thaj te čhudol la po Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A te o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem već uštilo andari šežda, sa maklo sasa gofar rat, gola buća, a teri Fatima radijallahu anha tuj rovol, phenol: A, so ćeren me dadese, thaj kosol le, kosol le, thaj nisil te rovol, a teri o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol: O mi šej, ma sikiri tu, se ka diče jekh džive čo dad, o Allah azze ve dželle ka dol li pobeda protiv kav narodo. A teri o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vazla pe va thaj ćerda dovava, phenda: Ja Allah, ko si hajri kav narodo, tutar dikh lengo hajri, ko si šerri, phenda: Ja Allah, tu džane maj lačhe lendar so te ćere. Ta pale dija arman sa gole manušen so ćerde lenđe, so ćerde le sagja. Sar tumen džanen, but manuša šunde, na primer, kaja storija, kaja priča katar Omar ibn Khattab radijallahu anhuma, na početak ano islam, kaj o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem tuj bešol e sahabonenca ani soba, e atere iznenadno jekh čhol po šura andari džama, tuj čhol po šura andari džama, phenol: E, ka avol Omar ibn Khattab, si tuj avol, hej, subhanallah, ka starol amen, dikhav le holjamno si. Nisi sade sahabi ridvanullahi te daran lestar. Normalno, Omar ibn Khattab radijallahu anhu sasa učo manuš, prilika phenen ulema 2 metre, thaj plus sasa zuralo, znači, kana avilo ke udara, dikhle le, phende: O, subhanallah, kana ka starol amen sajen kate, na ka šti te mara amen les. O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem samo dikhla e sahabone, phenda: Ma te ušten anda tumaro than te bešen tele. A tere savore čudisajle, dičhen le. Dičhen. Phenel: Ma te uštar, te uštol jekh katar tumende andar po than te bešen tele. Veso džal ko udar, pašol Omar ibn Khattab te čalavol udar, a teri o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem putrol udar, thaj astarol le katar lesi dželabija, thaj phenol lese: Ja Omar, avilan kate te zgini tu amenđe, te mare amen, odari sos avilan kate? Vo vazdol pe, ja Rabbi Allah. Vo vazdol pe va, phenol: Na, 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 ja Rasulullah, avilem, ni džanav sa, akharena le, Abu Qasim, na, na, Abu Qasim, amen avilam samo, avilem samo te vaćarav tusa. Ni avilem te zgini ma, ni avilem te mara ma, ni avilem te ćerav khanči. Samo avilem te ćerav lafi tusa. A, znači, avilan te beše normalno, phenda, amenca, va, va, phenol, ja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, avilem samo tusa te ćerav lafi. Hajde, phenol, de andre. Kana de andre, savore dičhen, nisin te dičhen le, daran o čemu se radi, akana sos avilo Omar ibn Khattab radijallahu anhu, dok o Omar ibn Khattab radijallahu anhu phenol: Ja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, isi ma ćefi te prihvativ o islam, thaj svedočiv kaj naj aver Del osim o Allah, thaj tu kaj san o pejgamberi kataro Allah bičhaldo. A tere savore nisade te huten pe leste, phenen lese: Ja, blago Allahese, subhanallah, kaj o Allah dija amen jekh phral sar tute, blago Allahese, subhanallah, kaj o Allah azze ve dželle dija amen jekh phral sar tute. A tere o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaj džala sa phirela paše leste Omar ibn Khattab radijallahu anhuma, sose sar stražari kaj te pazila e Resulese sallallahu alejhi ve sellem na početak ano islam. Ta pale jekh sahabi ridvanullahi, kana Omar ibn Khattab radijallahu anhuma mangla te dol ano islam, jekh sahabi ridvanullahi phenol: Ja Omar, av zadovoljno, radijallahu anhuma, av zadovoljno so Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ćerda će dovava, thaj phenda: Ja Allah, podržisar ma ano islam, de ma pomoć ano islam, ja o Abu Džahl, ja o Omar ibn Khattab, kaj te avol mo podršniko ano dini islam. E atere phenol, vaćar, elhamdulillah, ja Omar, kaj o Allah azze ve dželle izbirisarda tut. Između Abu Džahl ta Omar ibn Hattab radijallahu anhuma, o Allah azze ve dželle izbirisarda Omare radijallahu anhuma. So dija le i osećaj te kamol o islam, te volil o dini, te volil o ibadeti. Mungre kamle phrala ano dini Allahesko. O phral Ebu Ejub, manđol sose manđol te vaćerol tumenđe kava. O islam naj jekh religija samo manuš te falil po namazi, te postisal, te ćerol ibadet Allahese. Ano islam isi amen vi buća aver so, na primer, manuš trubul te dičhol, te podržil piri nacija, piro umeti, piro narodo. Znači, farz isi amenđe, na primer, kala phral so ćeren dave, te proširisaren o islam između amaro narodo romano. Naj farzi, na primer, e narodose avera, te bi razumisaren amare Roma, na primer, aver čhib, okej, naj problema, šaj džan vi ke avera te šunen. Ama, farz isi e manušese so ćerol lafi romano, te džanol si le pindžaripe ano islam, farz isi te proširisarol o islam, te bijanol e narodose o muhabeti Allahesko, kaj ano sudnjo džive te aven le svedoko. E akana si o problemi. Dali amen ćera ibadeti prema o Allah, te akhara e narodos sar trubul pe, o dali amen ćera ibadeti e narodose te bi o Allah azze ve dželle, te bi koristi te ćera amen, amen korkore dol anglo narodo? Dali ašunden tumen kava muhabeti? Dali amen ćera ibadeti te akhara e narodo ano islam, te bi o narodo počminil te pindžarol Allahe, taj te obožini Allahe, o dali amen ćera ibadeti te bi o narodo pindžarol amen amen, taj te obožini amen amen? Bare buća si kala, phralalen. But bare buća si kala buća. Eke amende si kava but opasno. Prvi. Inovacija ani amari religija između amaro narodo si but. Jekh, na primer, maj cikni inovacija so šaj te da ke amende, na primer, ke amaro umeti, ko si svesno, ka razumisarol so manđol te vaćarol o phral Ebu Ejub. Kana dža, na primer, ani džamija, te fali amen amaro namazi, beša između narodo ano džemati. E akana isi manuša kaj uladon između jekh e kaverestar. Ulaven pe pungre. So prenosini o ulema. Sar o Sahih el-Buhari, o Imam Muslim, sa o bare ulema, so phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ko džanol. Phanden tumare pungre, o pungro e pungresa, o koča e koča, znači, o pungro e pungresa, o dumo e dumesa. Te ni bi huljol Allahese kazna tumare ile. Džanen li tumen kava hadisi, phrala? A teri o Allah azze ve dželle phenol, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, pheren e safora tumare, pungro e pungresa, dumo e dumesa, te ni bi o Allah kaznil tumen. A teri phenol pe ani aver rivajeti sar prenosini o Imam Ahmed rahmetullahi alejhi, sa kala ulema između peste, lengo mišljenje phenen, te ni menil pe o ilo tumaro. Ano Imam el-Buhari rahmetullahi alejhi phenol, te ni bi o Allah kaznil tumen. Ano Sahih el-Muslim rahmetullahi alejhi prenosil phenol, te ni bi o Allah menil o ilo tumaro. Znači, ano Imam el-Buhari rahmetullahi alejhi, ano Sahih el-Buhari phenol, te ni kaznil tumen o Allah, ano Sahih el-Muslim rahmetullahi alejhi phenol, te ni menil tumaro ilo o Allah. اللهم أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب لها. اللهم تقبل منا ونعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونستغفرك لما لا علم تعلم. O amaro maj baro dušmano, phralalen, isi o jekh baro pindžardo insano, stvorenje Allahesko subhanahu ve teala, si o šejtan. Ko džanol, ko pindžarol pire dušmano, vov haratluko našti te aračhol. E akana o problemi si, dok si, phralalen, jekh šejtano, amen ka mara amen lesa, ka ćera dikri, ka ćera dova, kova o šejtano jekh džive mučol te radi. Kaj drom vo pobedil, kaj drom tu pobedile. Ma o problemi si kaj između amende si šejtaja, insaja, dele baklava, dele kolače, dele kafava, dele dovave, dele Kurana, čele se razne buča, so ma džao, pali se, pali šejtani, šejtanon sa, phralalen, mora te zbegavisare. Sar kaj si varsave manuša, nema pojma kataro islam, roden pomoć kataro islam, kana avol o vreme, čeren hajgarave islamesa. O far Beogradače, ni džana, me dikhlem andar e lajvara, phralalen, mate kore, klen, vaćar amenđe khanđe kataro islam, Allah, Allah. So san tu čere? Kana trubul to pomoć, znači san muslimano. Znači, o Allah azze ve dželle dija e muslimano jekh buči. Te ni phenda o Allah azze ve dželle farzi si o namazi manušese kaj naj le nepametnoća, kaj si nepametno. Na. Nastaviš o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, ko hasarol i godži piri, šaj vi te ni falil pe. Znači, o nenormalno manuš šaj vi te ni falil pe. Ako ni džanol o sahato, ako dičhel le kaj si nenormalno, vov šaj vi te ni falil pe. A o namazi si golenđe kaj si len pametnoća, sose te džanen, kana phenel se 2 plus 2 ćerol 4. Znači, kana phenel se o sahato 2, vov džanol te falil pe, znači džanol te čitol o sahato. Amende phenel lenđe, o namazi falin pe pandž vakti namaz. So? Pandž vakti namaz? E so de namazora si? Pa pandž vakti namaz. E so de si gola? E te pučhe le, so de čaša vodka pilan? Pa duj, trin, štar, pandž pilem, maksimalno so de šaj pije 20 bardakora šaj. Odma svatil. Znači, phralalen. Ano islam trubul amen manuša kaj razumin amen. Ni trubul amen manuša sar, na primer, hodžase, naj lese farzi te phenel lese, te pučhe le, te phenel: Selam alejkum, ahi, šaj te motho manđe savi si dovava sabahosi? E so de rećata falil pe o sunna? O sunna dali si farzi thaj o suneti? Dali si gova obaveza mungri me te objasnisarav e narodosi? Na. Phenela o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: وعلم الفرض على كل مسلم. O znanje si farzi svako muslimanose ko džanol kaj o Allah postojil. Kaj ka džanol kaj ka ikljol anglo Allah. O Allah azze ve dželle bičhalda će, stvorisarda te, ama rodol piro dokazi. O Allah azze ve dželle, na primer, ani jekh ajeti, ani sura El-Fatir, ajeti 35, sura El-Fatir, sura 35, ajeti 2, o Allah azze ve dželle phenol: من يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها ومن يمسك فلا مرسل له بعده وهو العزيز الحكيم. Ko ni našti ičharol jekh rahmeti kana o Allah azze ve dželle manđol te dol gole manušese jekh rahmeti te bičhalol lese. Ko ni našti te ačhavol gova rahmeti. A kana o Allah azze ve dželle manđol te ačhavol jekh buči ječe manušesi, ko ni našti te phenol muk. Znači, kale ajetesa, o Allah azze ve dželle phenol, kana o Allah volil pire robo te dol le khanči, ko ni našti te ačhavol. Kana o Allah azze ve dželle manđol gole robos te čhinavol jekh buči, ma džabe ti so de manuša manđen goja buči tuće te den, nikad den la tuće dok o Allah azze ve dželle ni ka manđol tuće goja buči. E atero hadisi katar Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ke pisarol ano sahiha, phenol Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: Ako bi manuša, e džinora, te insaja, te iklen sa zajedno, te bi ćeren će jekh lačhipe, ni ka ćeren le dok o Allah ni ka dozvolil će goja buči. Znači, o Allah volisarda gov lačhipe tuće. Ako e manuša, džinora, te insaja, te čhidinin pe ani mržnja, te ćeren će jekh šerri tuće, Ni ka ćeren le dok o Allah ni volil gova šerri tuće te ćerel pe. Znači, a tero Allah azze ve dželle phenel: "Men jeftahillahu linnasi min rahmeti." Ko ni našti čhinavol jekh rahmeti kana o Allah manđol te bičhalol pire robose. O Allah azze ve dželle prenosil pe vi ani aver hadisi. Ani jekh hadis sahih ka o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, o Allah azze ve dželle dija pire robo e jakha, o videlo, znači stvorisarda lese, kana avilo angla ava sveto, o Allah azze ve dželle ani jekh ajeti phenol, ani jekh ajeti ano Kur'ano, kaj vaćerol o Allah azze ve dželle, samo sabor phralalen dok aračhol phralalen se hamimo si manđani lila. Ani sura En-Nahl, ajeti 78, o Allah azze ve dželle phenol: O Allah ikalda tumen andar i materica tumare dači, bizo znanje. Znači, o Allah azze ve dželle stvorisarda tumen ano por, ani matrica ke tumari dej, ta pali ki islen an kaja dunjaja avilen, bizo znanje, najsa tumen znanje. Ja tero Allah azze ve dželle dija tumen ta šunen, dija tumen akha, dija tumen i pametnoća. Dija tumen o razumipe. Dali tumen ka aven zadovoljno? Sura El-Nahl. Ani sura El-Nahl, ajeti 78. O ajeti vaćarol, phralalen. O Allah stvorisarda tumen ani matrica e tumare dači. Katari matrica o manuš kana avilo ni džanola, najsa le znanje, posebno sar da ta šunol, te dičhol, te razumil. Te razumil. E akana mure kamle phralalen. O Allah azze ve dželle sura El-Kamar, ajeti 49, phenol: Kata sa e buća amen dijam len tačno so te trubul pe. Katar sa savi bući amen muklam lenđe prema lenđi bući so trubul pe. Phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kate razumil pe, ko nini ka hal pi paluni buća pe, ko nini ka merol, pa ini hal pi paluni buka e mangresi. Subhanallah, mugre kamle phrala, me kava vaćara manušenđe ke si ano ehli sunne vel džema, se između amare Roma sa ehli sunne vel džema sam. Ma vi o da si ehli sunne vel džema između amare Roma. Ani crkva kana džal vi vov si ehli sunne vel džema između amende. Vi o popo si ehli sunne vel džema, znači najbitno, me ćerav lafi amare narodose ko razumisarol o Kur'ano. Ke si le akida ehli sunna. Se te vaćarav amen romano, amen sam sa ehli sunnet vel džema. Čak o medžuzi si ehli sunnet vel džema između amare Roma. Znači, vi šija si između amare Roma sa ehli sunnet vel džema. Bitno si te ava phrala, amala između amende. Poslem kana bandžarol len, thaj bandžon e va, bandžon e pungre, bandžol o muj, a there dža te roda, ka dža te rod, dža te roda hodža. E ćer manđe Allah, so sa vila mand, vallahi, si ma problemi, savo problemi si, vallahi, mi hanuma vaćol manđe celo džive, džukleja, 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 džukleja. Džukleja vaćarol manđe, subhanallah, subhanallah. Em čače, vallahi, vallahi, celo džive vaćarol manđe džukleja, džukleja, džukleja. E so te ćera, čak kana manga rukja, manga, kaj sa na sa, pa se ma sa kek manuš, rodla ma dare 700 euro, phralalen. Vallahi, uksim billahi. So će da nakhada man dare tespije, marda manđe davulja po šoro, džilada manđe celo džive, kalda mi godži, tamam, tamam. Poslem so će da nakhada man dare tespije, travla mi jekh horo, gothar tu ćela, e akana so manđe, mangave jekh rukja te si prema o Kur'anu. Naj problemi, mo phral. Džane te čitoj sura Fatiha? Na, ni džanav. Džane te vaćere bismillah? Va, va, gova džanav bismillah. Vaćar bismillah, la ilahe illallah. Vaćar bismillah, la ilahe illallah. Džilavi sura El Fatiha, Kul Allahu ehad. So san tu ehli sunnet vel džemat? Evallah, ja Rabbi, oprosti. But, tumen mi sare phralalen, kava si hem čače, phralalen, istina si. Akana. Te pučol tumen o phral. Dali si jekh buči agjaar te nihasa? Haj mothon tumen manđe. So delila tu? 700 evro. Bravo, bravo. Džane jekh sura, El Fatiha. Savi so El Fatiha? Elhamdulillahi Rabbil alemin, Ahmedu, Samedu, lem julid ve lem juled. Čer ma džalali, so san tu vaćere. Ahmedu, kul euzu bi Rabbi felek, min šerri ma halak, ve min šerri minel džinneti ven nas. E tu mislisare ke tu man pomušare ma? Posle ma ave ane komentara piso manđe ka dav dževapo anglo Allah. Ma tumen ni džanen an savi pomija sen tu plivon. Čer jekh lačhi buči ka vaćerel čo phrale Bujub. Dža će celo džive po bijav, beš tuće, ha će mezave, ha će sudžuko, ha će so manđe gothe, živi će sar manđe, o Allah azze ve dželle phenel, e svako manušese amen ka da le o meripe prema lesko. Svatisarden kava ajeti so znači saro? Sar živisarda, o hadisi katar Resulullah sallallahu alejhi ve sellem si, sar živisarda o manuš agjaar ka merol. E akana, phenel o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kana phenel amen o ajeti kaj o Allah azze ve dželle phenel, men jeftehillahu linnasi min rahmati, fela mumsike leha, ve men jumsik fela mursile lehu min ba'dihi, ve huvel azizul hakim. Ve huvel azizul hakim. Ko ni našti ačhavol jekh rahmeti kana o Allah manđol te huljarol le pe gova manuš. Ko ni našti te ačhavol le. A ko ni našti te rodol kana o Allah ni manđol te dol gole manuše, džabe ti nikad ni ka huljol. Te razumisara kava ajeti, inšallah, binillahi. O Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenel, ko ni ka merol pe kaja dunjaja pa ni hal i paluni buka piri. Jekh. O manuša celo po životo, e romesi gajljava savi si, vallahi te del ma Allah jekh buka mangro te ha me čhavenca te merav, posle jekh buka mangro, Allah dole Audi, dole Mercedes, i dija le dramano krediti, dija le dramano čher, naj problemi čindala nersesa, počinola na rati, goja nerse isto si po e rate 200 euro, 300 euro Mercedes, naj problemi. Znači, ukupno le si le lesko mentaliteti, mučisajlo. Znači, mučno životo si le. Naj problemi. Dija le o Allah jekh buka mangro. Te ni ačhada leste o Allah goja buka mangro so čutano muj? Na. E akana te pučol tumen o phrale Bujub. So de manuša han buče mangre pe bijava kaj si o harami, thaj si razne fitne, zinjaluko, besimtarke, sa tumen ni džanen phralalen. Sa besimtarke si gothe. Dok si o bijav. Posle kana čhandolo o bijav, posle irija me palem te ava gola hajvanora, gola so sam andar e čatora, andar e Facebookora, zinjaluko, bitno si ke ti ni džanol o rom thaj romni. Naj problemi. Znači, nek dukhal, nek dukhal, bitno si kaj o phrale Bujub ka te šunol te dikhav. Razumisare tumen phralen. E akana te pučol tumen phrale Bujub jekh buči. Phenel o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ni ka merol pa ni hal pi paluni buka rizk. Džilan po bijav, halan goja buka, huljol o melek el maut, phenol će, hajde. Ašta bre Allah ile paluno buka te hava, dik savo šuko mašuta o manuš be dik, hajde. Hajde. فلا ممسك لها ومن يمسك فلا مرسل له من بعده. Ko ni našti phenol lese beš, kana o Allah manđol le. Dikhen o doktori. Celo džive o doktori bešol gote. 90, pip, bašol. 110, pip. Samo čol, pup, pup, pap, pup, pup, pap. Thaj so phenol doktori? Izvinisaren amenđe, trudisajlem te ćerav sa so šajisardem, me pokušisardem, ama mulo, tut mir leid. Ja. Pasar, bre, di ka dav tu 10.000 euro, bre, te šaj iri de palem, palpale. Ma vi tu šaj de le vi 50.000 euro, našti nikad te iri le palpale. Ja. يمسك فلا مرسل له، مرسل, kana amen bičhala, مرسل si te dobil. Našti l ko ni te ačhavol. Kana o Allah azze ve dželle manđol gole manuše te akharol le, ko ni našti l više te ačhavol te phenol: Na bre, Allah ile mukle amencar, mo dad si vallahi džunaestar, na ile dan. Ma bre, subhanallah, si le termini te ikalol pe dan, subhanallah, vallahi, ma bre. Na, našti, na, basta više. Sose, phralalen, but bičharol pe kaj drom lafi agjaar, sose phenen e ulema sikavo daveti prema o mentaliteti narodosko kaj te šaj te svatin tut. Romalen, phralalen. Ma te ćerđa doktora kana naj sam doktora. So doktori rači džive, ov ka učisarol, te dičhol i vena gole manušesi, dali ka avol pe po than, ako ov pogrešil khanči. Ja. Phenol o Allah azze ve dželle: Tumaro vreme naj sar amaro vreme. Jekh džive amaro si 1500 boš tumare. Subhanallah, ja Rabbi Allah. Mungre kamle phralalen o din Allahesko. Sose manđol o phral te vaćol kava? O Allah azze ve dželle phenol ano sura Al-Asr, phenol: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Khal sovli o Allah azze ve dželle po vreme. والعصر. Paša o vreme. Ano jekh aver hadisi kudsi phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, o Allah azze ve dželle phenda: Me sem o vreme, na, e Ademesko čhavo akušol o vreme, a ni džanol kaj o vreme sem me. E Ademesko čhavo akušol o vreme, a ni džanol kaj o vreme sem me. O Allah. E akana o Allah azze ve dželle phenol: Amen huljara, sose o Allah azze ve dželle phenda: والقدر، والقدر، وما أدراك ما القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. I sudbina, i rači katar i sudbina, i rači katar o Lejletul Kadr. Ja Rabbi Allah, subhanallah Rabbi, kava muhabeti šaj svatil le samo jedino Allah, ako razumil, ja Rabbi. لا إله إلا أنت سبحانك أنا الأول تبت علي، الله اغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين، ja Rabbi Allah. O Allah azze ve dželle phenol: Huljardam tumenđe i rači katar o Lejletul Kadr, kaj voj vredil maj but se 1000 boš. Kana ka vaćol tumenđe, phral? Pa ini huljol goja rači kaj tu ušte te fali tu o Lejletul Kadr, o Allah Azze ve Dželle i sudbina čiriškuri sar dala tuće anglal e milja boš. Ja Rabbi Allah, ja Rabbi. O Allah Azze ve Dželle gole manušese anglal e milja boš kurisarda lese lesi rači kataro Lejletul Kadr. E meljača huljon ke tumende, kaj tumenđe si 1500 dživesa. So si lenđe jekh džive. E akana, mungre kamle phrala, te vaćarol tumenđe o phral Ebu Ejub, kava si jekh vrsta vreme, samo gova so si amencar znajni. Kataro Allah Azze ve Dželle kaj phenol: "Lehu min ba'dihi ve huvel azizul hakim." Hakim, o Allah Azze ve Dželle kaj vaćardem tumenđe, vov džanol, vov džanol sose ćerda i rači kali, te avol tamno. Vov džanol sose i rači ćerda la džive. Te bi uštol o manuš celo džive te bešol aračas. Celo džive te uštol te bešol aračas. Te avol lese non stop rači. Dali šaj te živil vov? Na. Diljavo. Te uštol te bešol celo džive, te ič te nisovol. Dali šaj manuš te bešol? Na. Diljavo. E akana te vaćarol tumenđe o phral Ebu Ejub. Manuša kaj nisisarde te džan te dičhen, te studirisaren, te džan pe planete, prema i mesečin, gola manuša, na primer, lile ječe manuše, thaj čutele te nisovol samo efta džive. Efta džive, probisarde trin rača, hem trin džive te nisovol hič. Džanen tumen sar ikislo manuš? Sar vampiri. I morči lesi peli, o trupo lesko nepoznato manuš više. Sar divljako. Te mothav tumenđe me, tumenđe goja slika katar gova manuš, tumen ka phenen kava na insano. Znači, o Allah Azze ve Dželle džanol sose mukla i rači hem o džive. A o vreme amaro naj sar Allahesko vreme. O Allah Azze ve Dželle phenol o Lejletul Kadr huljol tumenđe, a voj si vredno majbut se milja rača. Sose milja rača? Ka vaćarol tumenđe o phral Ebu Ejub akana. Sose prema o vreme ve so iklja avral andari phuv, menil pe. Ačhadol o vreme. Ni postojil više vreme. O sahato, kana iklja avral andari phuv, naj više amaro vreme. Te bi avol tu isto vreme sar amaro, trubul te avol tu kolegacija ječe manušesa pi phuv, sar ćeren gola kompjuterija sa gola, te bi manglan te stegnisare tačno. Amen, na primer, o Allah Azze ve Dželle phenol: "Ve tulidžu lejle fin nehari, ve tulidžu nehare fil lejli." Tebarekellezi bijedihil mulku, ve rudžumen liš-šejatin. O Allah Azze ve Dželle phenol: "Ve halaka fis sema ve rudžumen liš-šejatin." Amen stvorisardam ani havaja e zvezde sar rudžumen liš-šejatin. Znači, sar bara so čalava e šejtanen. Sose prenosil pe hadisi sahih, katar Imam el-Buhari, rahmetullahi alejhi, thaj o Abu Davud, kaj kana o Allah Azze ve Dželle manđol te naredil jekh bući kataro kaderi manušesko, o šejtaja iklen dži o prvi kati, ašunen so o Allah Azze ve Dželle naredil, te bi ašunol Kaj meljači te iklol lendar kaj lafija, there gova šejtano huljol, džal mothol gole manušes, na primer. Na primer, jekh manuš džal čitol lese karte, phenol lese sar ka ovol mi sudbina, akana ka mothav či sudbina se, tamam vov dok rodol ke šem hamila ane karte, gote kava šejtano ikislo upre, džilo, čhol po kanta, pale iril pe, ka ovol barvalo, ka ovol barvalo, ake tuće karta, vallaj, milioneri ka vec, pa, a? Dok džal ta čhere, tapale phagla po pungro, džilo ano limori, tapale nas milioneri, nas kova, samo džilo agjaar. But manušenđe desalo kava. E akana ka manđol te vaćerel tumenđe, phrale Bujub. Prvi kati džan ta šunen, znači, kava si nevidljivo svet, kaj o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sikada amen so Allah azze ve dželle dozvolisarda lese, te bi tatmainu kulubi, te smiril pe o ilo ano imani e Rasulesko sallallahu alejhi ve sellem, te zuravol pe, kan ka o narodo ka phenen lese tu san dilo, tu naj san pravo no pejgamberi, kan ka o narodo ka maren le, vov te ni perol lesko imani, se vi vov si Ademesko čhavo. Aj o Allah phenol, amari obaveza si te zurava amare pejgamberengo imani stabilno te aven. E akana kala duj manuša te dikhen, na primer, te bijavena sa 10% manuša te dikhen o dženemo, sar phabon gola ke džan pe bijava te čhelen, dali ka džan više? Na, na. Ajde bre, Allah, ili si ame bakre pe, na, na, vallahi, na. Dara katar, vallah, vallahi, so ćere. So tuće bre, so rove, subhan, ajde bre, cara ka čhela mi, na, na, vallahi. Tu ni džane ano dženemo so si, so si ano dženemo, vallahi. Ajde be, si ame bakre, so reškon pe, a, na, na, ni avolo phrala ano bijav, si ano dženemo si tu ka reškol tu, Allah. A, subhanallah, ka ovel aver bući. Ja. Te bi džanen gola manuša ke hohaven, savi kazna šarol len ano sunjo džive, te dikhen samo, samo e kavka te peravol o Allah goja perdava, te dikhen o dženemo. Savi kazna si len. Vallahi, ćer manđe halali, hapisalim kate se sa 100 evro. Va, va, mo phral, 100 evro si, ali. Na bre, na bre, na, izgleda mi grešisarde me. Ali, ali, kate tu si, tu man si ma pandž, ali tuće jekh. Na, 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 le len kret, mo phral, halali ćerel tu, phral, le len kret. So se bre, agja, ali bre, ali, ma dar bre, ni hohave, na, na, le len kret, te džane tu so si ano dženemo, me nikad, nikad hohavava. Aj, subhan, ma ela čo sveto bijavola, phral, ali. Ej, šaci ka ave ano zinjal, na, na vav ano zinjal, si ma mo rom, e čavore, vallahi, na vav. So se be, subhanallah, ajde bre, subhanallah. Isi amen hotel, isi amen sauna, isi amen, na, na, na vav, tu te džane ano dženemo so si, subhanallah, tu nikad karema, ka ovel ti dar katar o Allah, subhanallah, subhanallah. Ma ela će bijavola sa, phralalen, na aver vreme bijavola sa. Amen hasa amenđe, ama istina si. E akana ka vaćerel tumenđe, phrale Bujub. O Allah azze ve dželle phenol: "Ve halaka rudžume liš-šejatini", stvorisarda me zvezde. Tapale phenol i havaja. Zvezde havaja. Goja zvezda amen kaj u vazda amare kha te dikhala, phralalen. Kaj buthola amenđe, dali dikhlen tumen kur kaj ljubavne manuša. So si amen adžive, adžive šaci si amen San Valentin. O, San Valentin, čindan manđe khanče, va, be šaci dikh čokoladi lilem će. O, dikh e zvezde. O, mašallah, dikhen e zvezde. A, dikh savi lačhi tani. Goja zvezda, pa i ni vazda tuće kha te dikhela. Goja zvezda anglal e 150.000 boš, nisi sada te vizlil, taj lako videlo te avol će tuće te dikhel. Anglal 150.000 boš i zvezda mukla gova nuri, taj tuće kana tu dikhele goja zvezda gova nuri. Džanen tumen, phralalen, kaj kala muhabetora manušesi go dži džala ano tilt. E golese kana o Allah azze ve dželle phenol te bi računisaren tumen e blagodatora tumare Gospodaresi. Nikad na ka štin te razumisaren, te računin veš katar kana isi pe. I phuv goja, kavka kaj tu vorti tu, trujal te čhelol, te dža po bijav, te phadžare tu, te mare davulja, kaj čhele ču trujal, 35.000, 35 milja, hiljade boš, nisi sada te vislil. Te stvoril po kham, te stvoril pe mesečin, te punsini planete te vezdisaren. E, a tera amen dikha jekh zvezda vizlil, ama pajni vizlil gova nuri so tu dičhela ke vizlil, anglal nisi sardasa te vizlil, ta pali amen akana dikha le. Sose? Sose o vreme Allahesko thaj amaro vreme na isto. Na isto. A o manuša halja nastavisaren prema piro gospodari nepravne te aven. A o Allah azze ve dželle phenol amenđe kani ajeti ano Kur'ano phenol: يا أيها الناس إن وعد الله الحق. O tumen narodo, يا أيها الناس, si, sar vernikora, sar nevernikora, sar munafikinora, sar insan, celo stvorenje. O tumen celo stvorenje. إن وعد الله الحق, o Allah si istina. O Allah si istina. E akana o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol: Ko nini ka merol, pajni hal pi paluni buka katar piro rizk. Dali daran amare phral te džan te nalazin pe ang jekh phan kaj si harami so pijen, pišabar, ja džin, ja gofar buča so si, neuzubillah, Allah te aračhol amen, sa ke bičhalen manđe te dičhol upral ola buča. Dali daran? No. Džilav manđe, džilav, so te džilavav će? Parnile me bala, parnile me bala, parnile lese bala, bre, subhanallah, kataro gajle so si, Allahu ekber, ja Rabbi, Allah. Ja. O Allah azze ve dželle phenol: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Tačno za podne, znači o podne, o vreme, znači o vreme, sa jekh aver rivajeti phenol والعصر, znači o podne, sose phenen o ulema o poslepodne, sose o poslepodne phenen o ulema, but manuša ang ova vreme si gubitnikora, ano gaflet. Vi o verniko si gubitniko ang ova vreme. Možda šaj sovol, možda koristil, dičhol kaj televizija, ko hasarol po vreme. E gole so Allah azze ve dželle phenda: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Istina o insaja si sa hasarde. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Jedino ko ćerol e lačhe buča, thaj podržil pe ano ibadeti. وعملوا الصالحات, znači, وعملوا الصالحات, podržisarol e buča so pašaren le te ovol salihin. Razumisarden ma, phralalen, salihin. Ko nini dol tumen, tumen ani autorizacija te len o islam, thaj te iklen ane lajvora te ćeren lafi katar o islam, thaj te phenen salihinora inam. Ma save salihinora? Allah te uputil ma prvi ma, ta pale tu i tumen, inšallah, ja Rabbil alemin. Sose proširil pe nared, nepravda. E kana proširil pe nepravda, a there trubul gova manuš, kaj si sar hodža, trubul te zbegavil. Sar phenol o Imam Ahmed rahmetullah alejhi, kan ka dičhen kaj svako džahil iklol te ćerol lafi katro islam, te svako nepoznato manuš iklol tumenđe pe mimbera, ćerol tumenđe lafi džahilski, nepoznato, e a there tumen počminin te udružin tumen an tumare čhera, se jedino čher si tumari zaštita, tumaro hidžab. Kava si but bare hadisora si katar kaja tema, phralalen. E akana o phral Ebu Ejub, nane amen sa amen mo vreme te motha sa, inšallah, bi'idhnillahi. Znači, sose vaćarela o phral, me ni vaćarav mandar. Ma nane ma nikako interesi, me jedino, inšallah, bi'idhnillahi, so iklol o phral vi kala muhabeto, te ačhon, inšallah, bi'idhnillahi, vi kala videora, inšallah, bi'idhnillahi, manđe, me evladonenđe, mungre familijaće, e si maj ćefi, inšallah, bi'idhnillahi, nipora mungre, inšallah, bi'idhnillahi, te dičhen kava muhabeti, barem džanav kan ka merav, inšallah, muklem khanči mungre familijaće. Inšallah, ja Rabbil alemin. A kasi si ano hajri, neka ovel tumenđe ano hajri, phralalen. A kasi si šerri, me ka dav dževapo anglo Allah azze ve dželle, a tumen han tumenđe o ćebapo. Sar ka pisardam ađe. Se jedino ko morzole phrale Ebu Ejub, si le khanči problemi ano islam. Ja si kaj bidadžija, ja si kaj mušrik, ja si kaj munafidžija. Kojtadžija. E, tu stalno iklja amenđe lafi, ćere lafi kataro zinjaluk. Džunaestar, subhanallah, bre, Ebu Ejub, te čuti, se ačhilo pajni džal te zadil khanikase romnjen, Allahu ekber. Ma ikli više ane lajvora, vaćar Ebu Ejub, o zina si harami. Se ačhilo pajni džal khoni te zadil, pajni zadil sar o narodose romnjen, džunaestar. Ma te vaćara više zinjaluko. De dikha mari bući, dikh tu čo ćher, bre, amala, dikha mo ćher. Sa po redu, alhamdulillah. E, ma vaćar, bre, tu kaj čoraj sada. O, džunaestar, ma te vaćara, bre. Subhanallah, aver drom, inšallah, šun, šun, šun. Le orezo, 200 dinara si tu 3 litre piva. Čhučan o rezo, vi hači piva, vi čaljare čopor, rezo hem piva, čadan či supa pivači. Si maj vaćagja. Ja. Ma kana ka vaćerel čo phral Ebu Ejub bući. Phenela Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ni ka merel o manuš pajni hal pi paluni buka katar piro rizk. Amen irisajlam, phendam, o Allah azze ve dželle stvorisarda e manušesi sudbina anglal e 40.000 boš. O Allah azze ve dželle phenol, i rači katar o Lejletul Kadr si maj lačhi se 1000 boš. A žive peli Lejletul Kadr, aver boš našti te astarela. Okova boš našti te astarela, ka astarela jedino kana o Allah manđol. Ni džangjol pe tačno kana perol. Se voj phirol. Sar kana o rat ke phirol ano trupo, agja o Lejletul Kadr phirol. Kava boš, okova boš, ja kaja boš, ja okova boš, samo Del džanol tačno kana astarela. E vi o Ramazano, dikhen, adžive 15 žive, 15-to maj, okova boš nisil 15-to april, znači svako boš smanjil pe, sose o vreme dunjalukosko thaj o vreme ko Allah na isto. E akana te vaćerel tumenđe o phral Ebu Ejub jekh bući. Jekh džive Allahesko subhanehu ve teala si 15.000 boš sar tumaro. So vaćarda o Allah, samo so huljone e melači. E akana, prilika ulema phenen, našti amen ano vreme, prema i dunjalukosko thaj o vreme e ahiretesko, nikad o manuš našti te razmislil gote se li so godži džala ano tilt. Phenen ulema, sar prenosilo Imam Ibn Kathir rahmetullahi alejh, ano Kasas el Enbija, kaj o Ademi alejhi selam, od kana stvorisarda o Allah i phuv, kana stvorisarda o Allah azze ve dželle Ademi alejhi selam, thaj bešlo ano dženeti, stvorisarda e Hava, hala, grešisarda, trala, dja armane šejtano, ćerde lafi ano dženeti, od kova vreme nalazila pe kataro podne namaz, dži ko poslepodne. Allahu ekber. Allahu ekber. Kataro podne namaz, dži o poslepodne, o Allah ćerda e Ademe, stvorisarda lesi sudbina, ikalda Ademe lese čhavoren, thaj phenda lenđe svedočin ko si tumaro Allah, sa e robora, sa e čhave Ademese phende, ja Rab, tu san jedino amaro Dol. E atere, subhanallah, Allah azze ve dželle phenda, oven svedokora kaj me sem tumaro Dol, ja Rab, amen sam svedokora kaj tu san amaro Dol. E atere o Allah azze ve dželle phenda lenđe, pazisaren tumen se katar kava isi te pučav tumen. E atere lila len o Allah, čhuta len palem ane Ademesko sembo, stvorisarda lese Hava, lese len bešle ano dženeti, uživisarde ano dženeti, uštilo o šejtano, hohada len vesvesesa, hale gote goja voća so nalazisali kaj jedino Dol džanel so hale. Znači, grešisarda, ruja, ćerda toba o Adem alejhi selam, znači, travla le o Allah azze ve dželle andaro dženeti, huljarda vi e šejtano, znači, kisti sa goja fitna, kataro podne namaz džo posle podne. Razumisarden ma tumen, phralalen? Amen. Nane amen pandž vakti minuta te falja amen Allahese. 5 minuta. 5 minuta. Sa o baro džabre, mo ćer tu be tu, kaj si širk? Kaj si širk amen te ćera, kala či jadžidora bre, subhanallah, jadžidora či, vallahi, okčim bilaj, naj le škola, naj le hodžači, na, a šun ka vaćar amen, te vaćarav tuće mera, či džive, ja, te dža ma te vaćara, subhanallah, se, a šunen, phralalen, te vaćarel tumenđe o phrala Ebu Ejub buči. O Husein thaj o Hasan, von si nipora Resule sallallahu alejhi ve sellem. Znači, von si kamle vi ki amende. Amen kama len thaj puštuji len. Prema lengo stepeno. O nipo thaj o papo nikad našti te aven isto. Dža pučen tumare papo, ja pučen e narodo. O nipo, o narodo šaj vi džuvdo te ni džanol le. A o papo, o narodo poštuji le. Ma, prema o poštovanje paposko, o haterja paposko poštujil pe vi e nipo. Razumisarden ma, phralalen? O Hasan thaj o Husein, rahmetullah alejhi, von si nipora kataro Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Amen poštuji len o haterja Resulesko sallallahu alejhi ve sellem. Thaj o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kamol len, kama len vi amen. O Allah azze ve dželle kamol len, kama len vi amen. Sose, dokazi si, kana o Allah kamol pire robo, čhol le ano iskušenje. Gova so sasa iskušenje. So dobisarol o manuš, te beše tu, so ćero be lafi kao, naš be crden tumen lestar Jazidi si vov. Allahu ekber. Ma tu pajne vaćare gova lafi. Tu džane so značil Jazidi? Na. Jazidi si das jekh vrsta hristijaja, so nalazin pe ani angola islamsko phuva. Ja, sar das, medžuzora. Pogrešno san. Jazidi sen tumen, na me. Sose, Jazidi značil medžuzi. So božisarol i fljaka, so pojavisalo katar Abdullah ibn Saba, so ćeren pe sem sar džamije parne, čhon pe sem parne šamije, ćelen ding raga, ding raga, ding raga, ding, ola boša, e gova, amen, naj amen protiv, kanče protiv lengo narodo. Lekum dinukum velije din. Problemi si amen između gova rom, kaj phiravol maj baristadžik se i godži, thaj iklol ćerol će lafi kataro islam, thaj čhol monafluk između narodo, nepoznato džahili. So ka ćera adžive, adžive ka ćera amen džane so, šah thaj mas. E so mora te ćera amen, nak, nak, mora te phabija kate te spremon pe već za džehenemo. Sose, vo mislin ka phiren pe angara, ka mislin ka phiren pe angara, agjaar ka probisaren te phiren po siratu šuprija. Ako vo vzdržisarda i jag pe kaja dunjaja, vo vzdržil vi jag ano ahireti. Ako so Resulullah sallallahu alejhi ve sellem prenosila hadisi katar Abu Hurejra radijallahu anhu kaj phenol: I fljaka e dženemosi, taj fljaka tumari, i fljaka e dženemosi si 70.000 droma, majzi se tumari jakh e phabaren pi dunjaja. Vov ka izdržil pe se vov. Ma tu kana ka ave ano dženemo, dikh ani memelin, dža čhuj memelin ano šporeti, taj phabar maksimalno šporeti, taj ka dikha so di minuta i memelin ka biladel. Posle kala manuša iklen, ćerena amenđe lafi katar islam. Taj plus, iklen, napadin tu, phenen, tuće naj tu škola. Ma naj ma škola. O problemi si kaj iklol nared. Džane so značil nared? Kana ka vaćol čo phral Ebu Ejub. O phral Ebu Ejub te džal te sikavol vasave narodo. Me ni džanav kala dali si tumaro narodo, dali mothol dilipeo, dali hajpe kova. O phral Ebu Ejub, čhon man džanipi za čhon 50 euro. Naj ma hajpe akana sa e narodose, ka mothav čhon će 50 euro. Andar gola 50 euro tu mora te ikale te počine 6 kilometre benzini. O benzina kana šaj možda diklen, 1 euro hem 56 koštisalo tuće o benzini, i litra. Znači, benzini, mučo. I jek bombon, elhamdulillah, dija ma jek sladoled, jek kafava te pijav, naj problemi. Ako so tu 4 sahata si ka dan e narodo, samo sar falil po namazi. Razumisade, sa elhamdulillah razumisade. Muk tu gova, tu ka de tu gajreti, ka phena, ajde, hajr, inšallah, bina, ka rodan go Allah sevap, inšallah, bina, hajr. Bitno si kaj te razumina amare Roma, inšallah, bina, naj problemi, love džan, ave, naj problemi. Kana vetar ćhere, elhamdulillah, posle ma šune o filano, vallahi, akharda e pevače 2000 euro, vallahi, sose džunaje, subhanallah, špirto gudlo romano, so te počine 2-3 milja euro, mora te džilavol o pevač te ćerol, džane, mora te džilavol car, razumisada le vabe, subhanallah, o Rom razumisada, kana dža ki dženaza, phenel lenđe, ćera dova ve mulesi, inšallah, bina, ajde ka ćera mi dova. Me ćerava amin, von, sa džilaven pe dženaze, znači vi kulturno, vi disciplina si len, mašallah, tabarekallah. E, kova si problemi, prelesko. Posle kala manuša iklen tuće, šeh, te pučav tu kanči, dali muzika si halali? Vallahi halali, bre. So te nja vol halali, ko vaćada čugo, pa vaćada o phral Ebu Ejub kaj muzika si haram. A, specijalno tu bedesa, va si azidi, subhanallah, šejtano, pe duj pungre. E, sose manđe si harami, a lese si halal? Pušta tu ma, lesko ibadeti sar si. Pušta tu ma. Ibadeti. Kava si ibadeti. Kava si o gunajdi. Kava si o gunajdi, samo si le cara turbanti, si le turbanti thaj surlja. Nek čhol manđe halali o phral o gunajdi, ama džilavol cara surlje, bašalol čo gunajdi, samo falil tu cara vodka, te beše, thaj te ašune će gote o gunajdi, te beše tuće samo mezava. Falil tu, tapale beš tu, ćer ibadeti Allahese. Allah. Allah. Vaćaren savore Allah, phralalen, Allah. Kava si ibadeti. Tu proširisare između amaro narodo ani Balkanja, kava ibadeti. I sen svesno tumen, phralalen, kaj ušten te napadin ma man, thaj te vaćaren kaj man naj ma škola. Sose me dobiv khanči te mothav tumenđe kaj si ma škola? No. E phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: Kana dičhen o munkar, thaj ni zabranile, o Allah kaznil tumen. Munkar si kava, kava si harami. Kava na ibadeti. Si i muzika halali? Halali be, sose džanom nane halali? Sose, subhanallah. Amen kera ibadeti Allahesi, subhanallah, to so mange, ajde ka dikha amenđe, Allahesi ibadeti. To je sufi muzik, naj problemi, ka kera amenđe ibadeti Allahesi, naj problemi. O, pa e buji vaća da haram. Nane bitno haram, savo harami abi. Savo, me ikljava ano džehenemo, me ikalava, ajde, subhanallah. Ibadeti kera amenđe Allahesi. Sufi muzik. Mukta kala si, ma te vaćarav gofar, ma te vaćarav kava si o, kama to tumenđe phral samo. Samo te vaćarav tumenđe phral, te razumin. Kava sose vaćarulo phral. Svatanje, svatipe, kaj tumen sen ani pomija tu iplivon. Samo ka vaćerel tumenđe phral jekh bući. Samo sabr. Ibadeti, džanom. Hajde ka ćera amenđe sabr ibadeti u 5 o sato. Dali ćeren tumen kava ibadeti? E so ćere, huljol o aški, na. Bašal gunajt, brate, bašal. Evallah, evallah. Evallah, habibi, 50 evro tuće muzikači. Tu misli sare kaj ka avol tu maj dar katar o Allah azze ve dželle katar mande. Allahumme džalna tevvabine ve džalna mutatahhirina. Tu misli sare će godžasa kaj tu san maj besimtari ko Allah? Tumen ni džanen tumen, phralalen. Isi tematike kaj manuša ko phral putrol tumenđe, ja man ka ćeren ma dilo, ja von si dile. O verniko, o Allah azze ve dželle phenol: Inne ve'dallahil hak. O Allah si istina. So dobi tu katar jekh ibadeti? Kaj celo vreme ćerol hu. Tumen džanen so si gova hu? Hu si skraćanje sifati e Allahesko subhanahu ve teala. Sa prenosil pe jekh vreme antički ulema, isi jekh so proširisalo ano godište 1200 prema vreme kataro Ibn Kajjim Dževzija rahmetullahi alejhi, šaj araćhen le ano primo tomo kataro o stepeni duhovno uzdizanje, inšallah, bnja kataro Ibn Kajjim Dževzija rahmetullahi alejhi, prvi tomo. Nalazisajlo kaj lende jekh manuš, kana phenel lenđe: vaćar la ilahe illallah, vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Von phenen: na, ni vaćara. Sose ni vaćare? Sose paj ni vaćara illallah, pojavil pe negacija. Znači, phralalen, kaja si tematika, o phral stalno ćerol tumenđe muhabeti, te bi avol te razumija amen. te rasvati. Me našti te avav tumenđe profesori, kana angle mande ćeren man džalali phrala, me džanav ke čhavav o video posle najvrednost muhabeti. Inšallah, binjaj, samo Allah džanol o hajri, inšallah, ja Rabbil alemin. Kana manuš phenol la ilahe illallah, znači si negacija, la, naj aver dol osim o Allah. Znači, o lafi la potrebil pe negacija, ni postojil aver dol osim o Allah. E kana tu phene niđe so si ni ćere barem kava, so si potrebno, so si hajr, na, darav te ni merav, o Allah te lol mo špirto, a tu i phenav la. Znači, ni potrebil pe o lafi la ke lende. Ke lende la ilahe illallah ni potrebil pe. Ma na so se mo phrale Bujo, hohave ke amende Roma si. A šun mo phral te vaćerel tu phrale Bujo. Jekh bući. 73 vrste grupe muslimaja si, andar Oman, Algerija, Maroko, Tunisija, Džezair, sa, ako naj Roma agjaar si, aver katinde ko si le kava mentaliteti. E akana amen Roma si Bektašije. Ve sekta el Bektašije. O Hadži el Bektaši sa jekh so vodila sa o sultanato, kataro Orhan prvi o sultano. Orhan prvi borila pe ani lufta ani Balkanja, andar sa savo das lola len po jekh lendar jekh lengo evljado. Katar gola evljadora posle bijandilo o Skenderbeg. Znači, lilasa le o Turko, posle sikadasa le ni vojska, bojavisale, gola antički istorije si gola. E akana mungre kamle phrala din Allahesko. Ko vodila i škola gole čhavorenđi? Ko si, ko vodila i škola te sikavol o islam gole čhavoren? O Hadži Bektaši. O Hadži Bektaši, kana sikada pire čhavoren, irisarda i desen ano verovanje između o dasikanipe thaj o muslimanluko. I čarda lengo verovanje njek. E golese tumen akana dičhen len agjaar. Kana osetisarda o sultano, Orhan prvi, kaj ov sas ani sunna, mangla odma te kaznil le, te džan te roden, te mudaren le. E ov andar i Turska našlo ani Balkanja. Avilo ani Makedonija, kotar pojavisajlo goja konfraternost, znači goja phralipe, katar i Bektašija, dervišluko, gola buća ani Balkanja. Kaj o dan danas si. Razumisalden? Razumisalden, a tumen mungre kamle phrala ano din Allahesko. E akana, te huljol amenđe o aški. Prema mentaliteti, akida lenđi, amen veruji angova so dikha. So znači, ćera ibadeti te dobi dokazora, znanje. Savo znanje? Te dikha, na primer, iznenadno ka amen beša ćera amenđe ibadeti ano terri. Beša ano terri, ćera amenđe ibadeti. Iznenadno avol manđe ekva, te ćerol manđe selam alejkum, ve alejkum selam, ko san mo phral? Vallahi tu ni dičhe ma, ma me sem o Hadži Bektaši. A, mašallah, bravo, bravo, mo phral. Selam alejkum, alejkum selam. Tumen džanen so značil mehsija mine šejtan. Dali šaj o šejtano taknil e manuše? Pitanje, odgovor. Šaj. Ako šejtano taknil e manuše, sar akana mungro va taknil tut, savo rezultato anol će? Diljarol tu korkore tut. A diljavo korkore tut se psihološkamente, ano hasarol i godži ćiri. O nefsi ćiro ni bešol više harati, znači diljavo. O 90% katar amare Roma sa si len gova nasvalipe. Džanen sose? Kaj akharen tumen ehli sunnet vel džema. O ehli sunnet vel džema, phenda le so Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh hadisi sahih. Kogod ka lol o znanje, te sičol o znanje, o Allah azze ve dželle olakšil lese i uputa za džennet. O Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda: "Ve ilmu kablel amel." Prvi sičo znanje, ta pale ćer. A neka aver ajeti o Allah Azze ve Dželle phenol: Ikaldam tumen andari materica tumare dako, te aven akava sveto, bez znanje, naj sa tumen znanje. E athera o Allah Azze ve Dželle dija tumen akha te dičhen, kan te šunen, thaj pametnoća te svatin, i godži te svatin, te razumin. Mothodam so znači sar ola ibadeti, na primer, gofar amen vaćardam negacija, vo ni vaćaren so znači la ilahe illallah, ni vaćaren sose daran pe špirtose, te ni lol o melek el mavt lengo špirto, a phenen la, znači naj aver dol. E akana te pučol to phrala i buči. Te avena sa jekh cara džande manuša, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol: Ve ilmu ve kullu amel bin nija. Prvi sahih, katar sa e Buhari, Muslim, Ibn Madža, Abu Davud, sa e sahihan so ka putre, vi ke lende si kava hadisi, prema i sekta Nakšibendija, isto vi von prihvatin kala hadisora, so phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: O ilmu, o znanje, pajničari buči. Posle phenol: Svako ibadeti so ćerol o manuš džal prema lesko nijeti. E akana, ako me bešav, thaj si ma nijeti te vaćarav la ilahe illallah, dali man o Allah ka kaznil ma? Na. Sose? Ma nijeti sasa ma te vaćarav gova lafi. Nije bitno dali me završisardem, o dali ni završisardem o lafi, so Allah Azze ve Dželle nagradil tu prema čiro nijeti ke sa tano ilo. O šejh Ibn Tejmija rahmetullahi alejhi phenol: O nijeti manušesko naj čhibasa, ma si so ćerol ilesa. Ako vaćarol čhibasa, lesko nijeti ni vredil. Ama potvrdil pe ilesa. Muhabet, inšallah, bine ke me džanav kala muhabetora si phare, inšallah, bine šaj samo te razumile gova ko si svesno kala muhabet. Ama, inšallah, po cara, po cara ti ka te proširisara kava znanje, kaj te razumin sar amaro džemato, inšallah, bine amaro narodo. Ta pale o phrala Ebu Ejub ka dol tumen vi selami, phralalen mo grali. Sevapora kaj dobil o manuš. Amen te vaćara, na primer, samo jekh sahato te ćera hu, te ćera lafi kataro Allah. Skraćenje sifati si Allahesko subhanahu ve teala. Hu, gramatički arapski, znači sar ol hu, huve. Znači ol huve, sar phenol, la ilahe illallah, kate si so negacija. Ni postojil aver dol osim o Allah. O nijeti savo sasa to, ni postoji sa mangav ćerav nijeti. Znači, ni vaćarav, agjaar me ćerav, vaćarav, ama mo nijeti si te phenav, mungre lafi te iklol andar mo muj, naj aver dol osim o Allah. Nagrada gole si savi si, phenol Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kogod vaćarol iskreno ilesa kaj naj aver dol osim o Allah azze ve dželle, o Allah ćerol harami lesko trupo e dženemosko. Ja Rabbi Allah. Harami ćerol o trupo lese dženemosi. Dženemosi te, i fljake dženemosi ni phabaroli. Sose vaćarda la ilahe illallah. Aver hadisi o katar Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, ka si le zerreti imani ano ilo, iklol andaro dženemo. E akana amen sose bre, te pučen tu sose amen vaćara kava, kava si o Allah, ama skratimo muhabetora, len će ajetora andaro dokaza, andaro Kur'an, kola buća, ama skraćeni. E so dobisare akana te phena amen, na primer, milja sahata ano džive te ćera hu, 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 hu. Te proširisara amen ani Balkanja kava znanje između amaro narodo. Kataro 1090, 50, phen će 1090, 51, 50, znači, ni vaćarava o drugi svetski rat, so drugi svetski rat, sasa već ani Balkanja, sunna, Kur'ano, šarijati. Ama posle mog vreme Titosko pojavisajlo kava, na primer, kafara čirkuzora kala buća, a i sunna cara smanjisajli, perade džamije, phabile cara džamija ani Balkanja, kose sa cara ano šarijati, smanjisarde o šarijati ani Balkanja, Znači, sose džangljol pe Beograd, avol če kataro lafi Belograd. Prema antički knjige 1350, 1450 ani antički knjige, kana o narodo avena saj putnikora, avena so dural, ve so pašona sa pašo Beograd, dičhena saj minara e džamija ano Beograd. Gati 650 džamije sesa ano Beograd, ja ano Niš, bistardem tačno kaj sesa. Sa phabarde. Akana so ačhilo tume, ačhilo tume samo jekh džamija, ke džan te falin tume gote, te ćeren gola ibadete gote. Znači, trubul sar vi istorija islamsko te sičija, pa i ni dža te sikave manušen. E akana, te vaćarol tumenđe, phrale, buj jekh buči. Te ušta amen te ćera celo džive ibadete. Akana, na primer, me naj sem protiv gola muhabet. Žaj ćere čo ibadete. Lekum dinukum velije din. Ama, savo znanje da amare narodo? Te sikave le te oven asketičizam, ve tevasav bil hak, te ćeren tevasav. Tumen ni džanen so značilo lafi tevasav. Tevasav si kaj pajini voli jekh buči, o manuš trubul te mučil pe. A žive vi buka mangresi, thaj ni avol če bilo vengo. Mora te muči te zaradi, te ćere čo trupo cara pharo, thaj te dža te dobi goja buka mangro. Ve tevasav bil hak. Vi ako ni volini istina, von podržin pe ani istina. Razumisarden ma, mugre kamle phrala? Znači, podržin pe, ve tevasav. Dušmaja ćerdon pire nefsesa. Ama sar? Prema Kur'anu thaj sunne Rasule sallallahu alejhi ve sellem. Na sar ćerde o džemati katro hodža o Abdelkader el Džilani, rahmetullah alejhi, ano Irak, kana pojavisajlo 1350 gova godište, ke vov sas ano šarijati, posle mo narodo džile ke šem ke leste te sičon, pale lesko meripe mukla pe niponen, posle lese nipora pojavisajle thaj ćerdo monafluko gothar, dok ni pojavisajle tarikatora thaj sekte gothar. O narodo naj krivo. Ma o narodo posle pojavisajle fitne. E akana korist naj amen, ako beša thaj šuna Jazidi, kava či šejtano, ka gothe uljol samo mržnja, fitna. Sose fitna, sar phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh džive kana ikislo po mimberi, phenol: Dar te avol tumenđe kataro Allah azze ve dželle, dičhen li kola mi nipora? O Hasan Husein tu čhelen gote ani džamija, phende: Dikhlen kola mugre nipora. Von si istina gospodinora, znači, sejid, znači, gospodinski čovek, kulturno. Znači, si len kultura, pojavisajle katar jekh čisto insano. Znači, o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem lesko poreklo. Posle naj o poreklo e Rasulesko sallallahu alejhi ve sellem, so o rat si javeresko. E Alijasko radijallahu anhu si o rat. Ako so si kako si čhave. Znači, si kate but bare tematike, phralalen. Me sose va dičhen tumen, kratko phral, objasnisarol tumen, thaj dičhen savo iskušenje iklol e manušese. A na tumen, phralalen, 1400 godina, 1400 boš storija islamski, sodi fitna pojavisajli između muslimaja, katar kala tematike, e posle tumen manđen te razumin o islam. Ikle te vaćare manđe tu naj tu škola, sose te uštavi me barabar. Te avol o phrale Bujup te čhol pe se mista dži 2 metra gja, thaj te čha manđe turbante, te bešav tumenca te ćerav tu, thaj ha, a tere me sem tumenđe sala čo, phralalen. E, subhanallah. Sar na početak. Dobro. Gramatički. Ko razumilo Kur'ano. Hu te vaćare, znači sar o vov. Vov ko? Mo dajo. Vov, vov. Tu zamisli sar. Avol jekh nepoznato čhavoro, čhavoro 11 bošengo. Bešen purane manuša po 40 boš, 50 boš, ćeren savore hu, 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 hu. E akana avol jekh egipatno, andar o Egipat, bešol Hu, hu. Ćeren havale, kaj mora te pučav, te džav, te počinav o parkiranje. Hu, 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 vov, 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 vov. E, znači, tu dža ke gletu, vov, vov. Ćeren havale, kaj počinav o parkiranje, se ačhile me dramasa parkirimo. Hu, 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 vov, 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 ćeren havale, vov, kaste mora te pučav. Hu, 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 hu. Hu značil vov. Ano harami huljol jekh manuš, ako tu phene jekh gramatični jekh buči, a ničo te povezi, te avol značenje. E akana, phralalen, vallahi, uksim billahi, dža pučen jekhe arapski, ko džanol arapski. O arapski čhib si la duj značenjora. Si la agresivno muhabeti i si la značenje so svatil po ani jekh lafi. O Allah Azze ve Dželle ano Kur'ano phenol: Bismi. Ano alav. Kasko? Bismillah. Ano alav e Allahesko. El, gramatički. El, Allahu ekber, ja Rab. Subhanallah, ja Rab. Vallahi, jedino zaslužilo Allah ibadeti. Alhamdulillah, hada min fadli Rabbi. El značisarol tuće prema o antički čhib, el značisarol tuće lese pripadisarol o stvorenje, katar i havaja he phuv. E nikada ani lesko, znači, El Rahman, znači, el si gramatični značisarol. I autorizacija, znači, jedino autorizacija pripadisarol ani havaja thaj ani phuv kase? O Allah si kaj pripadile si jedino rahmeti. Na si jekh stvorenje ni postojil pi phuv te phiravol gova alav, ja lese te avol le rahmeti sar e Allahesko. O insano si le rahmeti, ama naj sar e Allahesko. Rahim. El Rahim. Na si jekh našti te avol le o džunaj. Rahim znači te prevodil le džunaj. Sar e Allahesko, na si jekh stvorenje. Jedino Allahese pripadisarol o žalba i dukh, znači naj dukh, phralalen, romane čhib si sar zori te prevodil manuš romane, andar o arapski čhib. Znači, gova džunaj kaj manuš si le rahmeti, prema o milost thaj o rahmeti si le gova džunaj. Znači, Rahim, znači, vi te kaznil tu, ni kaznil tu, so avol lese džunaj. Phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: Kana dikhlja duj manuša, te bešen e sahabi ridvanullahi, uturja leste, uturja jak, nisisarda jekh dej te džal te rodol pe čhave. Eve so rodla pe čhave, lila le thaj čhuta le te dol le čuči te pijol thud. E atere phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: So misisarena katar koja dej? Dali si la rahmeti te čhudol, dali si la ilo te čhudol pe čhave ani jag te phabol? Phenda: Na, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Me misliva sa kaj na si jekh dej si la gova ilo te mudarol pire evljado, te čhudol le ani jag te phabol. E atere phenda: O Allah azze ve dželle si le rahmeti prema piro stvorenje maj but se koja dej so si la prema piro evljado. Ani jekh aver hadisi, sahabi ridvanullahi alejhim mothon, znači ani jekh aver rivajeti phenol sar Ibn Mesud rahmetullahi alejhi, bare ulema, phenen: Maj bi voliva o Allah te sudil ma, se te sudil ma mo dad thaj mi dej. So značil kava? So de rahmeti si e da prema o evljado. Aj phenen: Maj lačhe o Allah te sudil ma se mi rođeni dej. Razumisarden ma, mungre kamle phrala. Znači, amen ćera amenđe igra ano islam prema amaro Allah. E golese amenđe phenen e Roma si prokletime. Se ni huljol o prokletstvo Allaheso dok o Allah azze ve dželle ni zbegavil lendar. Dok o Allah ni eril pe prema lende te dičhol len. Trobut sar amare akha te putra, phralalen, te tiri amen ko Allah tačno sar manđola amaro Gospodari o Allah subhanahu ve teala. E akana gola manuša ked ćeren, na primer, gova ibadeti, 1950, 50 gova godište, dži 2021, savo ibadeti sam tu ćera? Avola me džek manuš, na primer, nepoznat, sar phendem, ču tu vaćares huva, vo ka phenel ču kaj mora te puča čak ote. E akana, kate si skraćenje bez značenje. O Allah azze ve dželle ano ajeti ano Kur'ano, šunen tumen so phenel. Kana, na primer, te vaćare huva, vov, ko vov? Ko? Me, dali tu, dali vov, kova o manuš? Ne, phenel lehu. Jedino. Min ba'di ve huve, znači potrebil po lafi huve, vov si, znači o lafi kate avol tumenđe, e jedino vov, vov si, so? Azizun el Hakim. Azizul Hakim. Huve l-Azizul Hakim. Znači, ni ačhadol te skratil o sifati Allahesko. Znači, te phenel samo vov. Vov so, o Allah ni volil gova lafi te phenel lese vov, vov, vov. So Allah azze ve dželle phenda, la ilahe illallah. Naj aver Del osim o Allah. Jekh cikno bebeljako džanol so značisalo, jekh cikno čhavoro te džanol so značisalo la ilahe illallah. Ani arapski phuva. La ilahe illallah znači si naj aver Del osim o Allah. E tu kana phene e Allahese huva, znači vov, so phenela o Allah azze ve dželle? Jedino harami kaj ni oprostilo o Allah azze ve dželle si o širk. Se ka phene Allahese huva, tu ćerdan vov. E vov ko ka phenel ču Allah, vov ko kana sem jedino me. Ehadu, es-samadu, lem julid, ve lem julad, ve lem jekun lehu kufuven ehad. Ehad, naj huve. Znači, kate kogod ka si le znanje, vov razumel kaj tu kate pelan ano širk. E so de manuša amare ani Balkanja, ćeren ke šem pinijetese ibadeti, ćeren ke šem ibadeti Allahese, akušen, jazidora, mothodon ke šem si le bari škola, amen naj amen škola, von len si len maj bari škola, so de monaflukoro vol ćeren između amaro narodo, a posle ni džanen gramatični so šaj manuš ječe lafesa šaj huljol ane bare buča, ke phenel o Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem, ani jekh hadisi saj, isi jekh manuš kaj vaćarol jekh lafi lačho, ko Allah azze ve dželle vazdol o Allah lesko stepeno. A si jekh manuš kaj vaćarol jekh lafi kaj lese misisao pe gođasa na jekh khanč, o Allah čhudol le 70.000 boš ane dženemosi jag. Stepenora. O Allah azze ve dželle kate phenel: "Ve huve el-azizu el-hakim." Ve el-azizu, el-azizu značil, jedino vov si, la ilahe illallah, phralalen, naštil manuš te prevodil tumenđe. Vallahi, uksimu billahi. Sose e Allahese, našti te arakhav, me voliv te prevodiv te razumin, naštiv te arakhav značenje. Subhanallah, kava si o Allah. Ka manđe te ćere lafi katro Allah, i godži džal ćiri ano til, ma so de te ave džando, i godži džal ano til, phralalen. E golese tumen me kana ćerav lafi, thaj me hasav, sose hasalo, phral? Baš kana mangav te misliv, našti, subhanallah. Sose o Allah si čisto, pači. Naj, našti manuš, maj pindžare Allah, maj but razumisare. Kaj so de san zulumčare ko Allah azze ve dželle. Vallahi, elhamdulillah, kaj o Allah dola amen jekh bardaho paj te pija. Se te avola so Allah azze ve dželle te sudila amen tačno sar trubul, ni bi dola sa amen jekh bardaho paj te pija. Ja Rabbi. Inšallah, vinjav phrale Bujub ka skratisarol kate, ta ka dol tumen selami, se vi o vreme našola me dar buš pet, phralalen, kana hulja kate. O phral mothoda tumenđe, me džanav šaj možda koni uvredisadav, znači mothoda mi jekh i vrsta ibadeti, so značisarol, na primer, gova ibadeti. Znači, vaćardem tumenđe gova hu, na primer, gola buča. Akana, na primer, sa te vaćarol tumenđe o phral Bujub, samo kava te motha tumenđe. Samo o phral te razumisaren i razlika ibadetesi. Samo te razumisaren. Ni džanav dali si, inšallah, bine, znači, mangav samo te razumisaren. Kaj te putra amare kha. Kava ni čerol o phral te uvrediv, kava čerol kaj te razumi amen. E akana, tumen ni razumisarden, ma kate si arapski. هو مولاي، هو. Ka prevodila tumenđe palem, o phral. هو مولاي، هو المجيد. Znači, sifator Allahesi. Posle, šunen akana. Vallahi te si tumen ko hajpe katar tumaro phral kaj si, uksimu billahi, hav tumenđe. Paše sifator Allahese probisaren o hamina lava sahabonenđe. Osman, Ebu Bekir, ašundem. Znači, kala si jekh vrsta grupa. Kaja najšija, znači, kaja si jekh vrsta grupa, kaj ulado pe katar 73 grupe muslimanski. Znači, kava si samo te razumi amen. E akana, mungre kamle phrala. Ašunen tumen akana o phral Ebu Ejub te mothol tumenđe i razlika ibadetesi. Razumisardam amen de fora, čume, rabi, bi, znači, okola buća so ćeren. Ašunen tumen akana kava. Samo te den sabre, phrale, ke te razumi amen. Okej. Sabri, inšallah, bi. O phral ni manđol te čol khanika te uvredisara, ja khanika eva, manđol o phral ke te razumi amen. Kaj tut koni ni tol tu autorizaciju, tut ikljan e komentare te uvredima. Se ka manđol o phral te ćerol tačno lafi sar trubul pe, a tere ka razumi amen kaj kate između amende nae urad. Šunen akana tumen kate. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه نار حامية. Okej. Razumisarden akana? Phenol, والقارعة، وما أدراك ما القارعة. Karijet, znači sarol kana o Allah naredisarol i kazna te huljol e narodosi. Prema tefsiri katar o Ibn Kathir rahmetullah alejh, thaj o Ibn Abbas rahmetullah alejh, prenosil pe kate, karijet značili naredba kana o Allah volil te kaznil. E akana šaj kaznil ječe narodo, o šaj mađorpate katar sa ulema phenen, karijet si o znako kan ka huljol i kazna Allahese ano sudnjo džive. Karijet. Znači, naredba ka znači. Ve ma edrake mel karijet. So si tumenđe, so džanen kataro karijet? So šaj te lol tumen, so šaj te razumin katari kazna e Allahesi? Kazna e Allahesi si kan ka dičhen o narodo sar mate tuj phiren pi phuv, ni džanen kata te prastin. Jekh znako. Dujto znako, karijet si kan kaj planine ka dičhe len zurale, a nešin te peren, lače bara te čerdon sar praho. E angova džive amen ka čhida sa e narodo, ta ka bičhala len prema amaro hamijet. Hamijet si jekh than dženemosko, ka khardol hamijet. So si gova hamijet? Dženemosi jag. E akana jekh šaj phenol pe, šaj asal. Dali dikhlen tumen, dali si tumen Facebook? Va, va, si tumen Facebook. TikTok? Si tumen TikTok. Dali dikhlen o zemljotres sode narodo mudarda? Kana si zemljotres, katar sar phiren o narodo pi phuv, sar mate, ni džanen katar te prastin. O dujto, dali dikhlen e planina kana peren sar pršo, sar čerdon, čerdon praho, još našta više te dol bršon, čerdol paj čikalo. Te samo džal te ni ačhado. Hamijet si dženemosi, dženemosko than. So dženemo si jekh sveto, ka o manuša kan ka den andre gova si sar sveto, sar akana tu kate. O Allah Azze ve Dželle phenda, me stvorisardam tu ani matrica tumare dako, ni džanena sa khanči, posle dijam tumen akha, kan, taj te srazumin. E posle tu kana ki stan avral andar o sveto. Tu ni džanlana so sasa plazmon. Manđe plazmon, plazmon. Aki mama či dači milč, taj plazmon, hače plazmon. Kataro plazmon, nakhlam poslem ko Mercedesi, Mercedesi, polin sa dano Mercedesi te vozisare, naj problemi, pođe. Kataro Mercedesi poslem voli Ferrari, kataro Ferrari poslem voli mulo bijandilo 5 novembri 1950, mulo rahmeti pa špit o 5. oktober 2045, o manuš. Allah rahmeti pa špit. Vallahi rahmeti pa špit, lačho manuš sasa, subhanallah, rahmeti pa špit. Razumisarden tumen, phralalen? Kava si ibadeti. Budućnost. So Allah javil tumen. Dol tumen pouka za budućnost. Sar phenol o Allah Azze ve Dželle: "Inne šejtane lekum aduvun fettehizuhu aduven." O šejtano si tumaro dušmano, ićaren le sar dušmano. "Innema jed'u hizbehu lijekunu min ashabi sa'ir." Vo vakharol pire manušen, te aven ane dženemosko than ka khardol sa'ir. Dali si istina kava? Istina si. E akana svakone dičhol o dajrat so spremosarda anglo Allah Azze ve Dželle, taj so ašćarol le, dali ka ašćarol le bomboni, o dali ka ašćarol le aver khanči. E akana o Allah Azze ve Dželle phenol amenđe ani aver ajeti, o Allah Azze ve Dželle ano Kur'ano phenol amenđe: "Fela tegurennekumul hajatud dunja." Ma te tado te khavol tumen katar tumaro Allah o dunjaluko. Šaj te pija haram, šaj be babo, so si našti, subhanallah, ibadeti tano, subhanallah, Allah. Amen o harami ni taknil amen. Sose o phralo e Boju bi ikljola ane lajvora, kaj tumen hulen taj prasan, sose me ikljava avral taj vaćarav samo lafi la ilahe illallah te sikavav e narodo. Sose? Sose isi između amende narodo kaj pijen račija, taj lenđe si halali. Ako so tu dičhe len bradas. Isi manuša so ćeren širk Allahese, lenđe si halali. Ne postoji lende širk. E amen e Roma ni džana. E akana te pučol tumen o phral jekh buči te razumi amen jasno i kratko. O pevačora, dali si isto maškar peste? Naj. Si agjaar dali na, ćeren avari. Tumen man ked dičhen man, selam alejkum, šeho, baba, selam, me naj sem šeho, baba. Dali sam sa isto, pa na, sa dikha tumen bradasa, na, okej, sa bradasa sam, aj rađone, pravo si tu. E akana te pučol tu, phral Ejup. O pevači, dali si isto? Naj isto. I cena so akhanen le pi bijava, dali si isto? Naj isto. Ama, sar phenen tumen e brada si tumen sa isto. A o korki si isto, o korki si isto. O korki sa e pevačera tik, bru, bru, pi, bru, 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 če pačanen, ding, ring, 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 2500 evra. E si sa isto. E agjaar vi o islam amende naj isto. Trobo te razumija amen. Razumisaden tumen, phralalen? Se kan ka ćere amen sa isto, a tere mora jekh te phenol, na, naj sam isto sose kava phenol o Allah, kava, e, Jazidi, kava, auzu billahi mine šejtani radžim. Ćer man džalali, so si ćer man, ćer man šejtano, tako sem šejtano, naj problemi. Razumisaden ma, phralalen? O nesporazum isi problemi amende. E akana o Allah azze ve dželle phenol amenđe: Ja ejjuhen nasu, inne va'dallahi hak, o tumen narodo. Sar vernikora, sar ehlu sunna, sar kafirinora, sar nevernikora, sa enđe ukupno o Allah azze ve dželle phenol, o Allah si istina. Mal karija ve ma edrake mal karija. Karija, kazna Allahesi. Naredba. So Allah azze ve dželle naredilo e melačonenđe, phenol, mora te huljen te džan te kaznil ka narodo. I vojska Allahesi huljol te kaznil e narodo. Karija, šaj aven melača, kipa, vojska e Allahesi, šaj avol o lafi Allahesko so huljol te kaznil pe narodo. Ve ma edrake mal karija. Jevme jekumun nasu kel farašil menšuš. O džive kan ka dičhe narodo, kan ka huljol goja naredba. Naštil više o narodo te phenol: Ja Allah, verniko sem, muslimano sem, ma Allah će rahmetese, dura ma, spasi ma. Sose? O Allah azze ve dželle phenol: Men jeftehillahu linnasi min rahmeti fela mumsike leha, ve men jumsik fela mursile lehu min ba'dihi, ve huvel azizul hakim. Kas o Allah manđol te dol le rahmeti, ko ni našti te ačhavol lesko rahmeti. A kas o Allah ni manđol te huljol pe leste gova, ma so de te iklen, te mučin pe, te bičhaldo pe gova, ni ka bičhaldo pe dok o Allah ni ka dozvolil. Sose? O Allah si El Aziz, El Hakim. Aziz, me vaćardem če našti te prevodil tumenđe, ama Hakim, Aziz, znači, sar ol o blago lesi. So de so god o manuš ka dičhol te dopesil e Allahe te mothol znak, na ka štil nikad. Sose vov si baro, am piro bogatstvi hem maj baro, baro katar peste so si baro. Subhanallah, phralalen. Oj godži džalantil kana ćeren lafi Allahestar. Hakim, o Allah dol dokazi manuše te hal, te pijol, te uživil pe kaja dunjaja, dol le znanje te sičol kataro islam, kana avol o vreme o Allah bičhalol o karija, znači lesi kazna, te avol o melači kataro meribe te phenol se hajde. Evo ka phenol: Ja Allah, pa me ka fali ma, vallahi ni džanglem. Aj bot, ni dijam tu životo te živi, kaj te sičos amaro dini, amaro imani. Ni ašundan o Kurano. Pa na, amen časa celo džive ćerasa hu, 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 hu. E akana ćer će hu celo džive so de tu manđe. Phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, estikljola ano sunjo džive jekh insano, estikljola anglo manuš. E atere gova insano kan ka dičhol le ka phenol: Ja Allah, ko si kava manuš? Ka phenol: Me sem o Kurano. O Allah este stvoril e Kurano sar manuš. Hadisi sahih ka prenosin sa ulema ano tefsiri. Estikljola o Kurano ka svedočil ja e manušese, ja protiv o manuš. Ka svedočil e manušese kana celo džives studirisarol le, učisarol le, bešol pe leste, praktikirisarol le. A ka svedočil protiv o manuš, ka phenel: Ja Allah, me ni džanglem, vallahi ni sičilem kanči, sa ni džanglam. Phenel o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: Kova šunola o Kur'an Allahesko, o Allah mučol po rahmeti pe leste. Ako razmislil po Kur'anu. Inna enzelnahu l-Kur'ana. Amen huljartam o Kur'anu. Ani 20 boš o Kur'anu hulilo ko Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Inna enzelnahu. Inna enzelnahu, arapski enzelnahu značil stepeno po stepeno. Ajetora po ajetora, ani 20 boš objava. E savo si akana e bojub o značenje kaj manđe te de amen, kaj manga te hasara? So hasara amen? Hasara amen, kaj phenel o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ani jekh hadis i katro imam Ahmed rahmetullah alejhi. Estavol o džive kaj o manuš estiklol andar o limori, ko si verniko, estiklol, te estašarol le katar kan, ka phenol le so Allah azze ve dželle: Inna indallahu l-hak, o Allah azze ve dželle si istina. Znači, džanol kaj ka pričil pal les, lese čanga katar bešlo agačik boša ano limori, na ka štil te phirol, estaven blokirime pungre lese. Jatere o Allah azze ve dželle mučol lese jekh parni deva, phakencar, zlatni šedišta, so ka šarol le ko limori, ka čhon le meljača, ka pomošaren le te iklol po gade, taj deva este phirol, este inđarol le dži ani dženeteso udara. Ani aver rivajeti ulema phenen, i deva este inđarol le dži ko siratel šuprija. Gothe mora te načhol. Gothe sa ulema, subhanallah, phenen, svako mora te načhol gotha. Te avol iskušimo ani sirati šuprija. Moliva Allah azze ve dželle te dol amen imani, kaj te nakha svako amen kataro sirati šuprija, inšallah, bina imanesa taj o rahmet Allahesko. I deva este aščarol le dok vov na čhol o mosti. Ka nakhla o mosti, palem i deva este iklol, o manuš este iklol upral deva, te ka anol le dži ke kapije e dženetesi. Ka avol ke kapije e dženetesi, este pojavil pe jekh bagremi kaj iklen lestar duj paja. E andar gova paj i vov ka pašol, a nje ka vaćeren lese meljača: Halo tut. Le pi paj kate. E vov atere este lol o paj, este pijol, ka pijol gova paj, este čistol po por lesko kataro melale buča. Ni ka džal pese više avri, ni ka čhudol više paj, ni ka avol le više lima, ja čhungar, džungale buča, ni ka avol le više. Este pijol gova paj, taj nikad ni ka avol trošalo, taj plus o Allah niftir este dol jekh nuri. Anda aver paj ka phenel lese: Le avdezi kate. Este lol avdezi, an gova paj te avol stalno pači. E atere meljača este den le, o Allah azze ve dželle ka phenol stvorisavo lese, este stvoril pe lese jekh narutnica, zlatni, za jekh rubino, taj jekh kali ploča, kataro zaferano, tuj čalaven e bara maškar peste, katar ka phirol, ka ćerol sar jekh zvono. Kas god kan ka phirol andaro dženeti, este šunen le lesko ćher. E atere ulema phenen kate razilaženje, kaj prenosilo Ibn Kajjim Džavzija rahmetullah ani knjiga Opis dženet, znači kad dičhen la goja knjiga, motol, o manuš jekh glas upral ka phenel lese: Dža kate, pravo pe kava than si čo ćher. A andral o Allah azze ve dželle ka dol le osećaj kaj ka džanol, svako manuš džanol kaj si nalazil pe lesko ćher ano dženeti. O ćhera lese ano dženeti este aven andar stvorime kataro kristal prema o zafiran taj o dijamanti. Kristalese ćhera este avol. Kaj o gola so si avral našti te dičhen andre, a gola so si andre šaj te dičhen sa so si avral. Allahu ekber. O prago, kataro prago, znači udare udareska, o prago dži ko prago, mora o manuš 16000 boš te phirol po grad te nakhavol o prago e pragosa, so te ka avol agači baro e manušesko ćher ano dženeti. Kan ka avol o manuš ve so pašol paš udara, atere ašaren le lese romnja, normalno, phralalen. E sar be romnja ano dženeti, subhanallah. E sar iklisli romni pi dunjaja, naj romni pi dunjaja koštil. A džive bori ni dol tu koni. Allah azze ve dželle phenol tuće, pandž vakti namaz. pandž vakti namaz. O rom stalno rovol pe. Sar pandži vakti namaz? Sar 30 milja euro bori romni, isto si. Dukhal, o rom volil bi lovengo volil, vi volil bi mučno volil, volil khanči te nivas, elhamdulillah, samo te dobil. De ma Allah dženeti. Pandž vakti namaz urije, na, vallahi, na, našti. Razumisaren tumen, phralalen, situacija amari sar si. E o manuš kana ka avol angli udara e dženetese, a teri si te iklol jekh čhavo rom. O manuš kana ka dičhol kava čhavo rom, čhavo rom ka phenel lese: Hajde, me sem čiro roptari. Naredisar manđe so tu manđe, me ka vaćarav či. Hajde te inđarav tuke ču čher. A teri ve so ka avol, ka dičhol razne manušnja dženetose kaj ašćaren le anglesko udar. E jekh agači naštisarol te trpil, e stavol leste lolja ano angali. Kana ka lolja ano angali, Allahumme Rabbena atina fid dunja haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Inšallah, Allah ka del amen gova uživanje. Ka avol ka lolja ano angali, te ka phenol lese: O, tu san manđe, me sem tuće. Odvaj ka ašćarava tu andari dunja, o džive kaj ka avesa ke mande, phenela. Hamdulillah, Allahesa kaj avilan ke mande. Znači, goja hurija ka volil, subhanallah, edva te dičhol pe rome ano dženeti. Thaj plus o Allah dija le romnja. Plus o Allah do le lesi spavaća soba. Lesi spavaća soba, phenena ulema, sar i prenosilo Ibn Tirmizi rahmetullah alejhi, ani sunna katar Resulullah sallallahu alejhi ve sellem hadis, thaj o Buhari, sa e bare ulema, lesi spavaća soba si sar kana o biseri kaj si ano more, goja kaj putavol. E gova kana putavol, znači si stvorimi kataro dijamanti, zaferano, gola buća, este putavol, e andre staven le 70 perdave. Kate ulema phenen 70 perdave, jekh perdava katar aver, so ulavol. Ćerol lese sar soba. Znači, 70 perdave so učharol lesko ladžo. Ansar savi katar kala 70 perdave, si le jekh džuvliđe e dženetosi so vov sovol lasa intimno odnos. Thaj phenol o Allah azze ve dželle, do le i snaga te sovol 70 džuvliđenca kataro dženeti, thaj nikad te ni jolil pe. Hadži, isi vi kala buća ano islam? Isi bre, phralalen, Allahu ekber. E, kate naj si na Facebook, ala ine, kate hoteli, ma, subhanallah, morom, kane, sma stres, džene, mo, pa, na, pa, dženeti. Nikad i godži našti na razmislil so si o lačhipe ano dženeti. Samo goja kapka so objasnisardam amenđe o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. 70 džuvliđenca ka sovol ano dženeti. E akana, ka dosadil pe, so si? Isi le štar udara ano dženeti. Normalno, našti tu celo džive te beše gote te sove hanumenca, te si tu gova vreme. Dok ni dosadil pe manuš, razumisare, okej. Elhamdulillah, akana o vreme ano čher, isi le štar udara. Andar jekh udar hulen e melača, so den le selamu, "Esselamu alejkum ja ehlul dijaru fil džennet." O selami Allahesko te avol pe tumende, o narodo dženetosko. I aven e melača posetin le, den, iklen. Znači, sose ćerda o Allah azze ve dželle melača te den te iklen ano čher, ano dženeti. So de manuša živin korkore pe kaja phuv, nas lengo čhavo ni akharol len, nas lengo čhavo ni avol te posetin len lengo čher. Sose? Kazna Allahesi. Te živin korkore, te dičhen so značilo korkore manuš kana bešul. Edva ka porave, čekan te zvonil čo telefoni, o, akharda ma mo čhavo. Sose te raduj, o, akharda ma mo kuzin, me dajora, me amala, te, na, hajde bujrum, je kafa, ko, sose? Te uživin, si tu musafiri. O Allah azze ve dželle ćerda jekh udar, samo e melača te aven musafira, te dol tu gova radosno musafirlukosi. O dujto udar aven amala. Amala čire so falisajlan lenca, so postisardan lenca, so ćerdan ibadet. Ja si tu volja te dža te poseti ječe pejgambere so tu kamlan, o Allah azze ve dželle ka dol tu šansa te dža te dičhe le, te poseti le. O trito udar, aven e hanume čire andaro dženeti, e rohtara čire andar o dženeti, po 1500 rohtara so ka čeren izmeti. Huri andar o dženeti, me vaćardem tumenđe. Samo ano than za intimno odnos, manuš te probil pi želja intimno, e savolje 72 džuvljeđa so ka sovol lencar. A na kamoli okola hurije so ka vol len, subhanallah, Allahu ekber. Poslem si o štarto udar. O štarto udar ano dženeti si stvorimo između dženeti tha o dženemo. Kaj o manuš kan ka pašol, si le jekh džama angova udar, kaj vov ka dičhol kogod gola manuša kaj prasajele pi dunjaja. Ja zadisajle lesa, ja mudarde le, ja ćerde lese khanči nepravda, o Allah ka haratil lesko ilo, kan ka dičhol len, vov džal dičhol len ano dženemo sar hani kazna ano dženemo. Ani aver rivajeti phenol, o Allah azze ve dželle dozvolini lenđe te huljon ano dženemo, taj te phenol lenđe: E sar arakhlen akana katar amaro Allah, gova so vaćarda tumenđe? Isi istina? Te čhelol pes em lenca. Sar kana o neverniko an kaja dunja phenol tumenđe: Ha, dikh kala muslimanja araćiđi ve falipe. Sar ke prasan tumen von akava sveto, e agija o verniko ano dženeti si te prasal golen manuše kaj prasane muslimanja an kaja dunjaja. Dosadisajlon? Isi to aver. Phenol o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: Kan ka volil o rob Allahesko te putuisarol, te phiradol andar dženeti, este dol le o Allah azze ve dželle jekh gra stvorimo kataro biseri, lulo biseri, znači, rubino, biseri rubinski bojava, so si le phaka, thaj katar ka phirol, este čalavol, este bičhalol zlatno nuri, este phirol pes em andar o dženeti te ural pe kav gra katar vov manđol. A kan ka bokhavo, kan ka bokhavo, i čiriklja phiren, thaj phene: A, so bi voliv te hav jekh pečenja, lila ma mali skarače. I pečenja huljol, veš iklol khajni angle tute. Samo te boleđa. Ha? Ta pale džal. O, lila ma voli banane, voće, gola buća so manđe. I čirikli avol, anol će so tu manđe te pije, te ha, ta pale palem džal. Tu bešen pese pek pe gadifava stonjako. E kase kala? من تاب آمن عمل الصالحات فادخل في جنات تجري من تحتها الأنهار نزلا من عند الله والله خير للأبرار. Na, kava si aver ajeti. من تاب آمن عمل الصالحات فادخل في جنات إن الله لا يظلم على عباده. Kogod ka okrenil pe, ka mučol i greška thaj o harami, thaj ka dičhol te rodol istigfari, toba katar po Allah, thaj ćerol e lačhe buča, amen istina este čhalja ano dženeti kaj phiren e lenjata le lenđe pungre. O Allah nepravda pire robonenđe ni ćerol. Moliv e Allah azze ve dželle, inšallah, bijan te prihvatila amaro muhabeti. Moliv e Allah azze ve dželle te uputila amen, te dola amen o dini, o imani. Moliv e Allah azze ve dželle te ćerola amen iskreno verniko so ka dobin lesi nagrada pire lese rahmetesi, inšallah, ja Rabbil alemin, ano dženneti. Moliv e Allah azze ve dželle, inšallah, te ćerola amen mu'minora, muttakinora, salihinora, ja Rabbil alemin. Moliv e Allah azze ve dželle te aračhola amen katari kazna ano grobo, katari dženemosi jag, katari kazna kaja dunja, thaj ano kaja dunjaja. Moliv e Allah azze ve dželle te suravola amaro ilo, amaro imani, ano dini, ano imani. Moliv e Allah azze ve dželle te aračhola amen kataro širk, katari bida, katari razne buča so si nepravne prema o Allah, te dola amen o Allah stabilizacija pe lesko praveno drom, kaj te ava stabilno, te aračhola amen o Allah katari zablude so šaj te durja katari lesko drom, katari lese te perane haramora, ane greška, ane razne buča. Moliv e Allah azze ve dželle te ćerola amen muttakinora, salihinora, mutattahirinora, maškaro narodo salihinora, maškare mutattahirinora, maškare lese robora, ja Rabbil alemin. Moliv e Allah azze ve dželle te dola amen jekh ahsan hatime tano amaro životo, jekh lačho završetak amari knjiga te phanljola ano zajno minuta amaro so ka živi pe kaja dunjaja, thaj te iri amen ka amaro Allah ano lafi la ilahe illallah Muhammeden Rasulullah, ano tohidi Allaheso, ani praksa ani sunne Rasule sallallahu alejhi ve sellem. Moliv e Allah azze ve dželle te olakšisarola amenđe o muhabeti ke te svedočisara, e pitanjora te odgovorisara ano grobo kan ka avol o manuš iskušimo. Moliv e Allah azze ve dželle te aračhola amen andari kazna e grobosi, andari dženemosi jag. Moliv e Allah azze ve dželle te aračhola amen katari kazna e dženemosi, thaj fitna ane dženemo si kataro sirati šuprija. Moliva Allah Azze ve Dželle te aračhol amen katar jekh barvalipe so čhol amen te bistraja Allahe. Moliva Allah Azze ve Dželle te aračhol amen katar jekh čororipe so duravol amen kataro Allah Azze ve Dželle ke si iskušenje. Moliva Allah Azze ve Dželle ko si nasvalo Allah Azze ve Dželle te čerol lese šefati. Moliva Allah Azze ve Dželle ko si čoro Allah Azze ve Dželle te dol le sabr. Moliva Allah Azze ve Dželle ko si barvalo ne dol le Allah Azze ve Dželle rahmeti ke ma te bistren o hako e čoresko. Moliva Allah Azze ve Dželle ko si iskušimo Allah te ikalol le andar iskušenje. Moliva Allah Azze ve Dželle te oprostil svako vernikose, vernikače ano celo sveto, te prihvatisarol o Allah lengo ibadeti, te mučol o Allah po rahmeti pe lende, te dol len sabr an kaja dunjaja, te klači završetak, te iklen angle piro Gospodari kaj o Allah te mučol po rahmeti, pi magfira, po berećeto pe lende, te oprostil lenđe lenđe greške javno, tajno, okola so si len između lende thaj o Allah, sar manđe, sar tumenđe. Allahumme amin. Moliva Allah Azze ve Dželle te uputil amare daden, amare den po praveno drom. Moliva Allah Azze ve Dželle te mučol o rahmeti pe amare čhera, pe amare evladora, te čerol amen praveno imamora so ka aven ano hajri amare evladonenđe. Te dol amen evladora so ka aven hajri, te aračhol len o Allah katari belja, o taksirati, o šerri. Moliva Allah Azze ve Dželle svako phralese ano din, ano imani, o Allah Azze ve Dželle te oprostil lese javno, lese greške javno, tajno. Moliva Allah Azze ve Dželle sa e phral so čeren daveti te prihvatil o Allah Azze ve Dželle lengo muhabeti, lengo daveti, ja Rabbil alemin. Moliva Allah Azze ve Dželle gola ko naj pe Allahesko dromo, Allah te uputil len, ja Rabbil alemin, te dol len i dar kataro Allah, te dol len te baravol lengo ljubav prema imani, te iril len ano namazi, ano dini, ano ibadeti, inšallah, ke piro Gospodari, ja Rabbil alemin. Moliva Allah Azze ve Dželle ko si hasarde kataro drom e Allahesko, Allah te iril len pe lengo drom, ja Rabbil alemin. Moliva Allah Azze ve Dželle te dol amen sabr an kava vreme, te aračhol amen o Allah katari fitna kataro Mesih el Dadžali, ja Rabbil alemin. Moliva Allah Azze ve Dželle te aračhol amen kataro iskušenje, katar kafar nasvalimatar, katar kafar vakcine, moliva Allah Azze ve Dželle te aračhol amen. O Allah džanol so si hajri amenđe, ja Allah, jedino tu san gova so bičhale o hajri, ta jedino hajri sian čheva, de amen o hajri, Allah, so si hajri amenđe, ja Rabbil alemin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Moliva Allah Azze ve Dželle te čerol hajri kava muhabeti, maškaro hajri so ka arakha le, inšallah, binjaj ano svedočenje amenđe ano hajri, inšallah, binjaj angla amaro Allah subhanahu ve teala, kaj svedočisardam kaj naj aver dol osim o Allah Azze ve Dželle, kaj amaro pejgamberi si o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaj istina ov si o pejgamberi Allahesko, kaj o dženneti si hako, kaj i nagrade džennetesi si hako, kaj o džehennemo si hako, thaj kazne džehennemo si hako. Moliva Allah Azze ve Dželle te dol amen jekh lačhi završetak, inšallah, binjaj angle leste, te dol amen les iftira, inšallah, binjaj maškaro narodo so ka dičhen iftira e narodose ano dženneti, ja Rabbil alemin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Inšallah, binjaj phralalen, tumen ka čeren halali e phralese, ako uvredisajal okoni, ma naj ma namera te uvredisarav, kanika muro muhabeti si agjaar. Manđe si bitno kaj o manuša kana čerav lafi te razumin ma. Me ni volim manuša so si nesporazum, thaj nekulturno, kana čerol pe manuš lafi te phenen me, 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 me. O me, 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 gova protebisarol le samo o memeti, thaj o šejtano. Znači, inšallah, binjaj o Allah Azze ve Dželle te aračhol amen katar gola manuša, inšallah, binjaj. Katar tumaro phral Ebu Ejub, rodol tumendar halali. Vi o manuša so si ane aver dini, ane aver imani, ma te uvredin tumen phralalen, kate naj o muhabeti tumaro, inšallah, binjaj. Šaj slobodno bešen sar musafira, te šunen, te razumin, te svatin. Ako naj tumenđe hajri, bujrum, šaj džan, inšallah, binjaj, manuš te marol pe pal, me ni dosadil pe kur. Inšallah, binjaj. A te beša te raspravimo kova jekh džive manuš dosadil pe, inšallah, binjaj. Znači, phralese ka čeren halali, lačhi tumari rači phralalen. Inšallah, Allah Azze ve Dželle te ovel zadovoljno mancar hem tumencar, inšallah, binjaj. Te o Allah Azze ve Dželle te mučol po rahmeti pe amare čhera, te aračhol amen kato taksirati, belaja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, katar tumaro phral Ebu Ejub, lačhi tumari rači phralalen.